Halleluiah. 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 Zingkhua hong musak i Topa minthanna le pahtawina tang masa ta hen. Topa min phat ni lawp hia guaite? Lawp hang maw ta, i vekin ah lawp mahmahna tawh i vekin ding khawm in ah Topa hoihna a thakin tunin lungngai khawm ding hi hang. Topa ei tungah hoih lo mahmah hi. Dik ding huih siangtho Topa in man ngei lo hong pia hi. Tuni ciang nuntakna hu hong kawmin ama hoihna tawh i nuntaknate sungah thupha tampi hong sangsak in. Tuni-in ah ama kepung hong zuansak tua Topa tungah i lungsimte daisak in. Topa aw, nangmah a sang pen munah kong pahtawi uh hi. Nangmah kong pahtawi uh hi Topa aw ci-in ah i lungsim khempeuh Topa khephungah sungkhia in vekin thungetna kiamna nei khawm ni. Halleluiah. Aw Topa, nang na hoih hi Topa. Pahtawi ding a kilawm Topa nangmah na hi. Biak ding a kilawm Topa nangmah na hi. Kote a ding a hoih Topa nangmah kong liansak uh hi. Aw nangmah tuni na tate lai sungah Kha Siangtho aw, nang sem, nang sem in Kha Siangtho. Tangsanate sang nangmah kong liansak uh hi. Aw ka natna sangin Topa nangmah kong liansak uh hi. Nangmah sang pen munah hong pahtawi Topa. Aw nangmah sang pen munah hong pahtawi Topa, hong pahtawi, hong pahtawi Topa. Aw hong pahtawi. Aw nangmah lian bel den ta hi. Ka nuntakna sungah nangmah lian bel ta hi. Na pawlpi sungah nangmah lian bel ta hi. Aw hong pahtawi, hong pahtawi, hong pahtawi. Hong koih uh a sang penpen munah nang in siampi lian penpen pa. Hong koih uh nai khempeuh sang a sang zaw. Na khephung zuanin nang kong bia ding uh hi. Hong koih ung, amen. a tawntung nuamsa ing. Kiniamkhiatin ka zonna mun, a tawntung ka tun nopna mun dangdang sang manpha zaw. Topa nangmah kikum bek hi. Topa, ka kicin lohna te hong kicingsak Topa. Nangmah kikum bek hi. Vanpi teng tuisuana, Topa nang kepna, ka hih bang kong zon ciang nong sang in, hehpihna in na tawh kidim, om sem leng nuam semsem. Topa nang kepna, kong zon ciang hong sukin nong domto, na ang sungah nong pom cip hi, na khe phungah a tawntung nuamsa ing. Lungsim tamzan ciang damna mun, nong phun dah hun ka tunna, hehnemna kicing omna, mun dang bang tawh ka teh thei dia. Nuizel kapzel Topa nang tawh, naitakin holimna mun, lungkham buaina om nawn lo, gawmna vive kidim. Topa na khe phungah, ka hih bang kong zon ciang nong sang in, hehpihna in na tawh kidim, om sem leng nuam semsem. Topa na khe phungah, kong zon ciang hong sukin nong domto, na ang sungah nong pom cip hi, na khe phungah a tawntung nuamsa ing. Lungsim tamzan ciang damna mun, nong phun dah hun ka tunna, hehnemna kicing omna, mun dang bang tawh ka teh thei, teh theihna om lo. Topa mai-ah i teh. Oh, nuizel kapzel a, i lungkhamnate i sun theihna i Topa khe phung bang kisai e. Topa na khe phungah, ka hih bang kong zon ciang nong sang in, hehpihna in na tawh kidim, om sem leng nuam semsem. Topa na khe phungah, kong zon ciang hong sukin nong domto, na ang sungah nong pom cip hi, na khe phungah a tawntung nuamsa ing. Topa na khe phungah, ka hih bang kong zon ciang nong sang in, hehpihna in na tawh kidim, om sem leng nuam semsem. Topa na khe phungah, kong zon ciang hong sukin nong domto, na ang sungah nong pom cip hi, na khe phungah a tawntung nuamsa ing. Ka lungsim, ka kha, ka pumpi, a vekpi-in na mai-ah kong lui, kinei om lo ka hih bangbangin kong pia hi. Ka lunggulhna teng suakkhia in, lungsim tawh na Topa tungah a hing biakna kong pia, ka hinna khempeuh tawh. Na omna munah ka hih bang kong zuan hi, ka vekpi-in sin nei loin kong kisung hi. Kam bek tawh hi kei, na sak ciang bek hi kei, ngeina ka ciah tawh zong hi kei, a thuk zaw hi. Nang hong mu nuam si, nang hong mu nuam si, hong tel hong sem nuam si. Nang sung nai takin hong pom maw. Nang hong mu nuam si. Leitung nate sang kong deih zaw hi Topa. ahi bangbangin kong pia hi. Ka lunggulhnate suakhia in, lungsim tawh nang a en pa tungah, a hing biakna kong pia ka hihna khempeuh tawh. Nang hong mu nuam ing. Nang hong mu nuam ing. Nangmah tawh kimu nuam ung Topa. Kimu na nangmah tawh kimu nuam ung e. Oh, kimu nuam ung Topa. Leitung nate sang kong deih zaw hi Topa. Midangte sang nang kong it zaw hi. Nang hong mu nuam ung. Nang hong mu nuam ing. Hong tel zaw sem ing. Na sung nai takin hong tawm aw. Leitung nate sang kong deih zaw hi Topa. Midangte sang nang kong it zaw hi. Lungsim ka pumpi a vekpi na mai-ah kong lui hi. Kinei ong lo ka hih bangbangin kong pia hi. Ka lunggulhnate suakhia in, lungsim tawh nang a en pa tungah, a hing biakna kong pia ka hihna khempeuh tawh. Na munah ka hih bang kong zuan hi. Ka vekpi-in sit nei loin kong kisung hi. Kam bek tawh hi kei, lasak ciang bek hi kei. Ngeina khat ciang tawh zong hi kei, a thuk zaw hi. Nang hong mu nuam ing, hong tel zaw sem nuam ing. Na sung nai takin hong pom aw. Leitung nate sang kong deih zaw hi Topa. Midangte sang nang kong it zaw hi. Nang hong mu nuam ing, hong tel zaw sem nuam ing. Na sung nai takin hong pom aw. Leitung nate sang kong deih zaw hi Topa. Midangte sang nang kong it zaw hi. Ka lungsim ka kha ka pumpi a vekpi-in na mai-ah kong lui hi. Kinei ong lo ka hih bangbangin kong pia hi. Ka lunggulhnate suakhia in, lungsim tawh nang a en pa tungah, a hing biakna kong pia ka hihna khempeuh tawh. Lungsim ka kha ka pumpi a vekpi-in na mai-ah kong lui hi. Kinei om lo ka hih bangbangin kong pia hi. Ka lunggulhnate suakhia in, lungsim tawh nang a en pa tungah, a hing biakna kong pia ka hihna khempeuh tawh. Tuni-in ah bang lungkhamna nei na hiam? Topa tawh kiho in. Tuni-in ah Topa tawh naitakin kiho ni hi hang. Na lungsimte Topa khempeuh ah sungkhia in tuni-in ah. Oh, na lungsimte Topa mai-ah sungkhia in. Lungsim tawh nong en pa tungah. Oh, Topa khempeuh ah kineina om lo, kineina om lo. Na hihna bangbangin Topa mai-ah na kipulak in, na kipulak in, na kipulak in. Oh, na lunggulhnate Topa mai-ah sungkhia in. Kineina om lo, Topa khempeuh ah. Oh, Topa, nangmah khempeuh ah ka hihna bang un hong Hong sungkhia un Topa. Oh, nangmah mai-ah sehhelsim thei bangmah om kei Topa. Ka hihna bang un Topa nangmah kiang kong zuan uh hi. Oh, tuni-in ah Topa na tate tungah a lamdang takin nangmah ompihnate ngahsak. Oh, hih mun panin ah Topa, nangmah lawnna thakte ngah ngiat in Topa. Oh, nangmah kiang munah hong pai Topa. Oh, nopna daihnate Topa ngah ngiat in. Hih munah nangmah tawh kimu takpi ngiat in. Oh, hih munah Topa nangmah tawh lungsim kikhupkhawm ngiat in. Oh, hih mun panin ah Topa, a damsa le suansa in Topa. Oh, nangmah inn ah hong zuansak in Topa. Oh, nangmah kiang munah. Oh, ka hihna bang hong kisungkhia un. Oh, kisungkhia un Topa. Hehpihna, hehpihna. Oh, ngahsak in, oh, ngahsak in. Hehpihna, oh, kisungkhia un Topa. Nangmah kiang munah kisungkhia un. Kisangcipna om kei Topa. Nangmah kiang munah kisung un Topa. Oh, nangmah lawnna lunggulh e. Nangmah lawnna lunggulh e. Nangmah lawnna lunggulh ung Topa. Kha Siangtho aw, na tate lungsim aw. Oh, kua sungin Kha Siangtho. Oh, kei kua sungah nangmah ompihna lunggulh ung. Ka pawlpi sungah nangmah ompihna lunggulh ung Topa. Lungsim, ka kha, ka pumpi a vekpi na mai-ah kong kinei om lo ka hih bangbangin kong bia hi. Ka lunggulhnate suakkhia in, lungsim tawh lungngai in Pa tungah a hing biakna kong pia ka hihna khempeuh tawh. Topa nangmah kong bia uh hi. Halleluiah. A sem thei Pa kiangah ka lunggulhnate kong pulak uh hi. Amen. Nang a ding Topa a haksa khat zong om kei. Nangma khut in Topa seplah nei kei. Nangma khut ah zong Topa a piang thei lo zong om kei Topa. Ka um uh hi Topa. Halleluiah. Tuni Topa nangmah kong um uh hi. Kha Siangthote lamto ding. Sakaraboko sododiki sikarabekesi. Halleluiah. Tuni Topa na tate ka hihna bang Topa nangmah kong bia uh hi. Ka khut uh kong lam uh hi. Kote in hih zawh nei kong ci-in ah Topa nangma mai kong kisurrender uh hi. Halleluiah. Nangman sem ta in, halleluiah. Haksatna khatpeuh tawh hong pai na tate tuni kote in sem zo kei ung ei ci-in Topa nangma mai-ah khut lamin Topa kong ki-ap uh hi. Halleluiah. Halleluiah. Haksatnate hangin thanemin ka om ciang, cinang thei loin kunin ka kap laitak. Topa khut sep un, vangik puakin mi aw hong pai in, a nopna kong pia ing ci. Haksatna khempeuhte thupha hisak hi. Ka kahna awte zong, ka kahna awte zong lamna tawh nong heisak hi. Topa khut in sepna nei lo. Topa khut in sepna nei. A piang thei lo zong lo. A piang thei lo zong om lo. Nisim in eite phat ding. Na min kong pahtawi ding. Topa in sem thei hi. Topa in sem thei hi. Amen. Sem thei hi. Sep zawh loh nei lo, sihna zo in a thokik hi. Topa in sem thei hi. Sem thei hi. Lungkham buainate gualzawhna tawh pulak khawm ni. Damlote damna pia hi. Hey, hey. Khate pulak khawm lai ni. Halleluiah, halleluiah, hey. Damlote damna pia hi, misite thu pia hi, hingkiksak hi. Suangpi pan tui phulsak Topa, suangpi pan tui phulsak hi, tui kha kumsak hi. Topa'n sem thei, Topa'n sem thei hi, Topa'n sem thei hi, sem thei hi. Sem zawh loh nei lo, sihna zo in a thokik hi. Topa'n sem thei hi, sem thei hi. Lungkham buainate gualzawhna tawh hong heisak hi. Lungkham buaina haksatna khempeuh gualzawhna tawh hong hisak Topa khut pen awng in pahtak awng ziazia ni. Halleluiah, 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 halleluiah. Topa na min kong pahtawi uh hi. Tuni nangman Topa na lianpi nong sem a, damlote tungah damna nong piak man lungdam kong ko uh hi. Na liamma hangin damna ngah zo cin ka pulak uh hi. Halleluiah. Jesu min tawh damlote tungah tua thupha tung ngiat ta hen. Na zawngkhalna hangin na hau zo, dam zo, halleluiah, ka hat zo uh hi. Jesu min tawh ka pulak uh hi. A hat lo khat pen tuni Topa nangma min tawh hat zo ci ngiat ta hen. Jesu min tawh ka pulak khawm uh hi. Halleluiah. Tuni Topa nangma hehpihna kong pahtawi uh hi. Nangman nong sepsak khitsa hi. Halleluiah. Ka lung uh dam hi. Nangman nong ompih a, hih ciang nong tonpih man lungdam kong ko uh hi. Ka neih lai hunte khempeuh na khut sung apin Jesu min a thu kong ngen Topa Pasian aw. Amen. Tu kik ni le. Hey, shalom. Halleluiah. Halleluiah. Tu ciangciang hong tonpih makai Topa minthanna ngah ta hen. Worship hong makaite, music tumte, songte, mediate, securityte ahi zongin ah tuni in ah hih ama phatna, Pasian phatna, biakbuk siangtho sungah ama a pang a tate ahi zongin ah, eite tu ciangciang hong tonpih hong makai Kha Siangtho ahi zongin ah tuni in ah eite khempeuh ahi zongin ah khat le khat tungah lungdam i kikona, Jesu hangin ah i lungdamna ahi zongin ah tu ciangciang hong tonpih Kha Siangtho tungah lungdam i kona khatvei khut bengin ah pahtawina pia lai ni. Halleluiah. Ei, tu ciangciang hong tonpih hong makai Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Tuni in ah eite i gen theih zel ahi biakbuk siangtho sungah i pai theihna pen i Topa hang bek ahi hi. Halleluiah. A dam khempeuh biakinn pai zo lo a. Amen. Tuni in ah Pasian lunggulh a biakpiakna na paina hangin ah Topa in ah a thakin ah amah hoihna tawh i lam hong zuan kiksak ngiat ta hen. Zato ah kiom thei a, lumna mun tungah kiom thei a, ahi zong tuni in ah eite Topa in ah hih lai mun santakah amah phat dingah hong puak i Topa minthanna ngah ta hen. I Topa hoih ngiat hi. Halleluiah. Tuni in ah hih lai mun santakah i paina hangin ah i vangikte a tolhkhiat ni hi ngiat ta hen. Lungkham khat a, lungkham khat, singim khat in ah hong pai om khak a leh Topa in ah lungnuamsa, vanzangsa in ah i lam hong zuan kiksak ngiat ta hen. Halleluiah. Tuni in ah i ot ngei awng lai ni. Bang ai ta i ot ngei pen, dam zo, hau zo, pil zo, leiba lo zo, hoih zo, suakta zo Jesu hangin mate. Tua i ot ngei pen tuni in ah khatvei i khutte lamto phot dih ni guai. Halleluiah. Topa in ah khut hong pia lai hi. Mi tampi takte khut pen lam nuam ta sem a leh lam thei lo a, ahi zongin ah eite hong lamsak thei lai, hong tangsak thei lai Topa pahtawi in ah lungdam ko lai ding hi hang. Halleluiah. Ready hia leh? Khat, nih, thum. Dam zo, pil zo, hau zo, leiba lo zo, hoih zo, suakta zo, Jesu hangin. Amen. Khatvei lai, dam zo, pil zo, hau zo, leiba lo zo, hoih zo, suakta zo, Jesu hangin. Amen. A tawpna, dam zo, pil zo, hau zo, leiba lo zo, hoih zo, suakta zo, Jesu hangin. Amen. Khut beng ziazia. Halleluiah. Tuni in ah hih ci bangin ah i pulakna hangin ah dam pah lo hi. Ahi zongin ah Topa in ah damna hong pia ding hi. Eite pen bangci lametna tawh a nungtate hi hang. Halleluiah. Eite pen i lametna ahih leh Pasian kiang pan hong pai ahi a, tuni in ah dam zo ngei ci-a i pulaknate in ah eite ading damna hi takpi ding hi. Halleluiah. Leiba tampi tak nei hi hang. Ahi zongin ah Jesu sungah leiba khempeuh kicing khin ta hi. I Topa in ah ama ding lampi haksa het lo a, i leibate, i credit bill-te, i leiba tuamtuamte Topa in ah lampi hau lua ahih manin hong lohsak zo hamtang ding hi. Halleluiah. Tua manin ah leiba lo zo tua hi mawk hi. Biakinn ah pai hi hang, suakta pah kha lo hi hang. Ahi zongin ah hih mun santak ah i paina hangin ah suahtakna a ngah ding hi hang. Halleluiah. Suakta zote hi ding hi hang. Bang hang? I Topa in ah eite pen hong suaktasak khin zo ahi hi. Halleluiah. Pil ding, hau ding, cim ding hi mawk hi ve. Pasian tate pen a hai ci bang om lo ding hi hang ei. Halleluiah. Pasian tate pen pil ding, cim sitset ding, ama ading in ah bangci leng ziahziah ding hi hang. Tua dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Tuni in ah eite tawh ngomkhawm thei lo mete, dam lo a tate zong Topa in ah thupha hong piaksak in damna ngahsak ngiat ta hen. Biakpiakna Nipi ni in ah a kikhawm a tate, amau i a nasepna ciatciat Topa in ah ompih hen la, liam theihna, bai theihna, na nasatna tawh Topa in ah kipelsak ngiat ta hen. Tuni in ah online pan a hong ente zong khatvei khutbetna tawh amate muak ni ei. Tuni in ah na hun uh bei in ah mete, biakpiaknate en in ah online panin ah tha hong piakhia, tha hong pia a tate Topa in thupha hong pia hen la, note in na lunggulhna bangin ah Topa in ah ama hoihna tawh hong tuam ngiat ta hen. Tuni in ah Malaysia lamah Peace Conference in ah a pai Pa Nunpite ahi zongin ah mete, ZIUSA pan ahi zongin ah, Malaysia Peace Conference dingin ah a pai tate zong Topa in ah lam tawntungah kithuahpih hen la, amaute lunggulhna, Zomite lunggulhna om mah bangin ah Zomite sungah kilemna thupha a tunna hi ngiat ta hen. Tua lo, hawmnute zong Dallas lamah a pai uh hi in cin ah, amau i mission vai ci ni. Amaute zong Topa in ah, a hawmnute le a lawmte Topa in ah lam tawntungah ompih hen la, cidam in a pai mah bangin ah cidam takin ah pawlpi ahi zongin ah nu le pa kiang i lum Topa in ah hong puak kik ngiat ta hen. Guai, i thubul, tu kum sungin ah, ahih kei leh kum 10 sungin ah ci ni ei. Pawlpi sungah full time khasum sang mete, company a nasem mi bangzah ci ta, mi 50 ci hi vang mete. Tua 50-te sungah tu kha sungin ah khat hong kibehlap ta hi. Halleluiah. Tua pen ko veng pan hi sese ve, ko Humsel veng pan. In ah, Sangte hi in ah, Sangte om hia? Om lo. Ok. Sangte hi in ah, Topa in ah ama i sangkahna tungtawnin ah nasep hoih mahmah Topa in pia ahih manin ah, pawlpi in ah i lungdam lahna in ah khutbetna tawh lungdampih ni ei. Halleluiah. Topa in ah a tapa ama i kalsuanna thupha hong piaksak ngiat ta hen. Khasum pen thupi mahmah hi. Tua ahih manin ah mailamah zong hih pen a kipatna hih pan a hong om toto lai ding hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah, kum 10 sunga i thungetnate ahi zongin ah, tu kum sungin ah pawlpi tum le ngimte zong, i omna tektek ah thu ngenin ah mete, mapang to lai ding hi hang cih tua gen nuam hang ei. Tuni in ah Topa in thupha hong pia in ah, eite zong khat le khat, khat veivei a mai-a omte in ah a nungate kim lo thei maw? Kithei lo thei e. Tua ahih manin ah, biakpiakna i kikhop limlim ciangin ah pen khat le khat pen bangci kinosiat hamtang ding hi hang ei maw? Kilen hamtang ding, kikhop man ciang zong, a pualam khua bangci dia hun man ciang ah taikhia pah sehsuh lo dingin ah khat le khat pen ei kikhawm thei, i kimu thei lungdam hang ei ci-in ah kinosiat den ding hi hang ei. Halleluiah. Tua hi leh pen bangci, company khua na i sep tak ciangin ah nang kua pawl na ci-a i kidot kul nawn lo hi ta hi ve. Kei bang bus ah ka sep lai ci-in ah, ei pawlte mah A nung lamah tu le a mai-ah tute kim lo thei zel i cianga, ina khatvei nasepna ei pawlte hong lut inah kihoho. Nang kua pawlna ka cih leh ZBCM ci e. Ok, kei zong ZBCM hi veng ka cih leh, ka cih nopna bang hiam cih leh a nungate le a mai-ate pen bang ci kimu lo thei, kithei kha lo zel i cia maw. Tua ahih maninah i kimuhmuhna pen pawlpi mite pen kinosiat hamtanga mite khat le khat pen high five ahi zonginah dam maw, i kimu thei lungdam hang ei cinah kihopih tangtang ding hi hang cih tua gen nuam hang ei. Tuninah Pa Pau Khik te innkuan zong hong kikhawm tete ahih manin Topa in thupha piaksak ta hen aw. Inah Mamang zong damna Topa in piaksak ta hi, halleluiah. Inah nunginah ka pai unah dam lopi mah ka va pai vua leh Kha Siangtho in damna na pia hi, halleluiah. Hong kikhawm zo te tata hi vo, halleluiah. Tuninah a tanu tungah Topa in dam paisuan hong piaksak ngiat ta hen. Na gen nop khawng om na? Lungdam koh nopna khawng om lo maw? Inah amau i a nasepna pawlpi i company khat ahi ci ni ei. Khuaina zong pen kipanpan inah tukum inah zong a sawt lo inah zo ding inah lamen hang Topa inah amaute mawhsawna zong thupha hong piaksak hen la, lawhcinna hong piaksak ngiat ta hen. I hunte a bana paito ni inah tuna church choir mate, church choir sam ni le khutbetna tawh church choir ngai ni le. mahmah hi hang. Topa in a tapa tungah zong damna han hong piaksak ta hen. Music hong tumsakte tungah zong lungdam mahmah hang cih tua gen nuam hang ei. I hunte a banah paito ni in, la khat ngai ni maw? La khat ngai ni in, Na hoih hi Topa cih la ngai ding hang a, tua khit tak ciangin lungdam kohna a nei nuam ahi zongin, lasa nuam khawng ahi zongin maw, a beisa hun in, lasa ding kisam kha lo in, lasa nuamte zong kihong hi cih tua gen nuam ing ei. Testimony a nei nuamte ahi zongin, lungdam kohna a nei nuamte ahi zongin, hih Na hoih hi cih la khit tak ciangin nong din nang un hong gen ing ei. Jesu min tawh hih teng sam nei leh. Halleluiah. Damna pia Topa minthang tawntung ta hen. Ama min phat thei hun pha hong ngahsak leh US leitang a hong omsak i Topa minthang tawntung ta hen. Ina a thei i om leh zong sakpih ziazia vo maw. minthanna nei tawntung ta hen. Lungdam ei, Topan damna hong pia. Nawh kisa pian dawn in a, ang ding leh mai ing in ah. Lungdam, tuni-in Topan cidamna hong pia in ah, ama min phat thei ing a, hun pha hong pia. Kei pulak nop pen worship sung Pasian ompihna maw, Pasian ho, ka lungdam mahmah na, ei, Pasian tate pen ki-et ciang hampha mahmah hi ve. Ken ka mit, hi worship sung bang ka mit kha, ei, Pasian ta vive i ciang a, Lai Siangtho khat, Korin 13, a neu 12na sim leng. Tua, i worship sungah maw, ka mit kha hih Lai Siangtho hong pai in, in ci ka et leh, na sim leu cin, dal lim langah ki-et banga tu laitakah en pen i et ciang mu in ah, a yang khoih thei lo e. Khoih thei lo, ahi milmial tawh kibang. A yang ni khat ni ciang a maitang mu ing in ah, en khoih kha ing e. Amah ngeingei len ing cih pen na hi linlian e maw. Aw, Topa, lungdam si ing e maw. Tu-in bel lim langah hih dan a lim i et bang hi lel a, a yang ni khat ni ciang na mai-ah kei hong len ing ah. Amen. Tuni ciang i lungdam dan ing a tate. Nang le kei, amah a phawk kha, amah bia kha, amah sang khate hamphat dan ing. Tu-in bel tel zo nai lo mah ing, ni khat ni ciang sanggamte aw. Hih lim-ah i et bang hi lo a, amah len ing, a tate pen leitungah i mawk nungta tampi ut bangah i om theih loh dan pen ni khat ni ciang pen amah khuk amah mai-ah ding a, i hihna pen ai ngaihsut ciang Topa, tu-in bel nong et uh ciang kei hi lel hi, kicing lo, en leu ciang nuai ka simsuk lai leh, tu-in na theihna uh kicing lo hi. Ahi zong ni khat ni ciang Pasian kiang ahih leh na sem po kicing ing ci. Amen. Kicing lo. Ni khat ni ciang ang Pasian kiangah maikhia din ciang kicing ing. Tu-in bel mi hi milmial e. Sia Facebook, la, FaceTime hong tawh kiho leng zong kimuh sei lopi, Kawlgam lam a te sanggamte tawh. A yang pai in ah amah kiang tung leng nuamtak kiho a kikawi sei veng. Na ci uh hia, tu tawh Topa in hopih in, aw, tu-in bel hong mu o. Dal lim langah ki-et tawh kibang hi. Ahi zongin ni khat ni ciang khut kilen ing hi manin, tuni ciang na sem po kiming hi, kicing hi hong ci, biak Pasian minthanna ngah ta hen. Tu sungah a om kha kiming in mimal kim Topa in hong hehpih hen, ka lungdam. Halleluiah. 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 Tuni-in ah teci kong pan nop ah, ka dam loh pen nikum June kha pan cancer ci-in ah giat vei khai khin, a kua veina pen thai ciang a khai leuleu ding. Ahi hangin ah cancer vei peuhpeuh nidang in ah a si pahpah ding ci ahi zong, mun tuam gam tuam am, tate naute khawng zak ciang a kiho le peuh kham mawk un. Nan no a cina lote na kap kei, na buai kei, kei a cina pen buai kei ngei. James a lian 4 a neu 7 ah, Satan nial un, na nial un, no kiang tai ding a, Pasian na sap un, no kiang pai ding hi ci-in ah, James a lian 4 a neu 7 na sim zo un ci-in ah, Lai Siangtho tawh kei a cina pen in lel hi in ah, tua leh kho in ah, tua mah bang tun nidang in ah nai khat tut ding haksa peuhmah in, tun bel tun biakinn tuni tawh li veina maw hi in ah, hi khawng ciangin ah Topa hopihna, zan lam khat mah Topan thathak hong guan ning, Ci ahih manin ah mai ciang bel nasia takin ah Pasian phat ding, Pasian pahtawi ding pen tua ka lunggulhpi pen hi. Tua hi in tua ciangin ah a nihna ah pawlpi mite in nong itna uh tawh tavuan nong piakna zui in ah, Hu Mesen zong bang bai ni kum bang kisem zo lo, ni nih bek, nitak nih bek vak zo ahi zong in ah no i lawmpan na sem kei ci lo in ah tavuan nong pia kik in tuni dong in ah, na hehpihna, nong itna uh hong musak lai na man tawh pawlpi mite khempeuh tungah ka lungdamna zong pulak nuam ing. Tua ciang tua ka laibu pen kei tangthu kia lo ka lungsim ah pawlpite tavuan piak zui in ah, laibu sungah ka testimony sungah Pasian hong ompihna le bek tham lo ei pawlpi mite pen khatna mi khempeuh i kim in ah vantung gam tung kim ciat ding cih ka lunggulhna ahih mah bangin ah Lai Siangtho, vantung gam tung nuamte adingin Lai Siangtho ci in ah, i laibu 38 panin ah na sim un la, 43 ciang khawng. Tua hi leh khatna ei vantung gam lut nading pen Lai Siangtho om sitset a, tua hoihtak simin ei hiai ve cin zui leng vantung gam tun lo phamawh ding a, Lai Siangtho pen Pasian kammal cih leh a nihna piangthak ing ci in ah tel lo i ciangah i nuntak ding Jesu honpa gumpa ni khat i sang ta zong a si hi nai lo, leitung om lai man, leitung om sang sungin ah piangthaksate tapidaw nuntakna bangci nuntak nading cih tua zong a ting tua pen inn lusi a, gospel hong pai inn lusi a lungdamna thum ah tangko a kei ngaihsutna a kingaihsun hi a. Tua hi in tua zong hoihtakin Lai Siangthote mah tawh phen ngiatngiat in na sim ngelhngelh uh hi leu cin inn luh cialpi suak kha ding hi ci a tua kei upna hi. Tua mah bangin ah bangbang hi ta leh dena ka cih mah bang kei pen James a lian 4 a neu 7 pen kuamah ciat in ah phawk a, i tungah natna satna om ta leh Jesu min tawh a Satan i nial ding. Ken nitak ciangah ka lupna, kha galdona kuamah ciat huh un. Khatna i gal pen bang hiam cih Efesa lian 6:12 ah eite do pen i muhte hi lo in ah i muh loh pa hi, khuamial vangliatna hi a cih mah bang kha galdona pen kia khatna, sikhang natna, sikhum natna, cancer natna thum tawh kido mawk ahih ciang nakpi takin ah kha gal nong dopih dih uh. Tua in kei bang nitak teng na cancer natna, sikhum natna, sikhang natna aw, ka si ka sa lakah na paikhiat ding a nungtahna Jesu min tawh nialin na Jesu min tawh kong hawlkhia hi. Kei tung pan nang bangmah sem thei lo ding ci a, nitak ciangah kei a pet thunget lam hi lo in galdo lam hi mawk ahih ciangah, Jesu min tawh nia. Bang hiam cih James a lian 4 a neu 7 ah Satan na nial uh no va taikhia ding. A taktakin cancer cih pen dawi hi lo in buai ding hi lo. Kei bang lau thei lo. Dawi in ang zo lo ding. Ei sungah Kha Siangtho om khin. En Kha Siangtho nei. Jesu in i kha bek gum hi lo, i taksa zong gum hi. Tua ahih man kei Jesu a dingah ka nuntakna ka piak khit teh Jesu in ka sungah Kha Siangtho tengsak a, tua Kha Siangtho Pasian a omna peuhmah kem zo ding hi, hu zo ding hi, ci a ka upna tawh kei nitak teng Topa hong damsak in ci lo zaw in ka sungah om cancer natna, ka sungah om sikhum natna, ka suicide om a, sikhang natna, ka neihna Jesu min tawh nialin na Jesu min tawh kong hemkhia hi. Manlak na paikhia in thu pai. Hih Satan in na hong sep theih nawn lo, Jesu in tawh kei tuam hi ci a, kei thunget dan pen tua dan hi. Tua ahih manin no zong kha gal dopih le uh cin cih tua hong kial ing. Tua ciang a nihna ah bang teng ahi zong un ah nei lo sasa leitawi liangah ka tangthu ka bawl a la nai lo ten na Pasian nasepna suak deh ciangah inn khat in bu khat teitei hong laksak un la. Tua ciangin ah sum na pai bel no kizawh zahzah hi le na tua zah cih ei sum bawl nai kei. Tua ciang tua pen vaipina nong hawmsak ding zong tua zong hong cial nuam ing. Tua ciangin ah dena cih mah bang ka nuntakna sungah thu khat ah khangno zong om uh cin a, papi zong om a, khanglai zong om ahih manin ah ka kisialhna lo in ah ka taktak le tua ka thuakna khat tunin tawm khat hong gen nuam ing. Khatna ko pen nidang in ah RC pan khangkhia in ah tua mah bangin zu le sa tawh kidiah ka kham khak uh leh Lai Siangtho ah zu ne ken cih om kei, kham ken cih bek hi ci. I kham leh mawh sut ding, mawh pulak ding. Zawng masa lian khat neu khua ci ahih manin kici ziau in zu dawn khawng pen mawhna kituat lo. Tua ahih manin ah bang pek leitung thuak ei, leitung makai sawtpi tak ulian nasem vial in Kawlgam lam pan kum 20, Tawlanzi kawngsi ah kum 5, Pitu kawngsi ah kum 4 mun 4. Tua ahih ciangah tua om in ah India lam ka tai toh ciangah Beyang ah makaipi teng ka laibu zong at ing in ah tua teng tawh nitak sim mun khat kituah zu dawn khawm. Tua mah bangah ka pianthak zawh ciangah tua khempeuh khawl in ka lawmte kiangah, lawmte aw, kei nitak mi teng pai thei nawn kei ning e. Kei tawh kimu nuam, kei tawh kisai om leh zingsang niangtui sai a kimu ning ci lian in ah, ahi hangin ah tua bang ka pai nawn lo kiukiu teh ka lawmte khat, lawm Gin Khua Zam ci amah kei sang bel U Zonan, ka nunote tungah Pa Zam khat tuan Lamka lam va pai in ah KFC ten kei uang pen zu le zate phi pen hi. Tua ahih ciangah KFC ten a dim pente sum bawlbawl ten thei nucin boksipi khat hong khih na cimthawite pa pum a, lawm aw na tep in ci. Lawm ken zatep nading, zatep tawi neng khut nei nawn keng e. Tua mah bangin ah za a tep nading kam nei nawn keng e ci-in. Tua khit ciang ka cih taktak hi ci kei, ka cih tak ka puak kiksak leh. Tua ciangin Khai Lian hiah Singsuanpa mah bel mihau khat hi. Tua ciangah phai va pai nang ciah ciangah zusan sum bawlbawl ten thei cin Bangalore Hercules cihte thawl langte boksipi khat hong pa. Pa Pum aw, nang lah nitak mi teng pai thei nawn kei cin ka nu Niang tawh nitak na lupkuan ciang na dawn un, na dawn kiukiu cin. Lianpu bang bai zong ken zu dawn nading kam om nawn lo. Zu tawi tawh na khut nei kha nawn kei, nuam mahmah in tawi cin. Nolh vikik vengveng. Ka cih tak, kei zong ka cih tak hi. Tua khit a sawt lo a khuadam a ka pianna ka khua uah ka hawh loh phaman. Ka va hawh leh ka pute nih, ka nu naupa le ka nu tawh pa unau, tua tegel in zu bung nih bel hong lup. Tun na pu tegel zu kong lup uh hi, na zu nek loh pen thei ung. Ahi hang tuni a pen na pu tegel lup, kong kigom kong lup uh hi, nek loh theih loh ci. Tua ken pute aw nuam hi, ne ken ne lo cih bang thei lo. Kong lup uh. Ken tua lah tua bung nih bel pen ne ken ka cih leh ka pute papi nih ka khut tegel a len kai, ka pi tegel in ka nuang a sawn pawl, ka sam a kai pawl tep suk peuh in na pute hi, ka pute na tep kei peuhmah tuni a kipan i si zongin i hing zong kihing khen ding ci ka pu. Ka nu naupa bang khut bang bel lei bang tuan le na pute nong simmawh nai, nang bang kiphatsakna na pute hi ciang hong ne vet nem. Kei bang bai zong ken ne lo dia ka khen ta te ciang a pute aw, Kia so nitak lam gim ko pai ciang kawl phot un ci ta le ne ding ci. Tua le a inntek pa nitak lam kuan ciang nai 3 nai 4 kibuanbuan. Tua le zupit dawn nuam nawn lo pai, hua ka u zi zuang cilte khin tung a valsak. Haya sung tua papi gel tulh, nupi gel in ka nuang sawn aw, dek a tua kipum ciang kawt kawt. Tua khit leuleu teh ka ut kei veve leh tua ka pu taktak pen a inn uah ka zuan ning va la ci. Zuan ning thawl khat hong lang tulh, hih pen zu hi lo, na nek kei peuhmah leh ci kei leh heh kei. Zuan ning hi, zu hi lo. Bang mai pute na king bang ka ci leh tua hong tulhte a vekpi a zuan ning thawl khat zong ka pumtangah bomang. Kei la ut lo, amau la hai a tawi cia kilailai na. A tawpna tua ni bel gim peuhmah, ni thum kuante khawl sam in si dektak pia gim. Tua pen ka teci pan lamdang ka sa. Tua ni zuan ning bek batep lang zong kizom ve. Tua kei, kei leh ka sungte zong zu ne vive alsi, ka nuphal teng, ka pute kua teng, khuapi teng, khuadam khua Tuiphum pawlpi peh inn nih khawng bek hi na. Tua lo khat bek khu alsi bup kaih ciang a. Tua ni a ka zawh lian pen ka sungten zong zu na ciam dia. Kua khat mahmah in zong khuadam a ka khuapi ciang ciam kei a. A nihna a sawt lo Kawl pai deuh. Ka Kawl behte bang ka pai ciang a, inn nih inn thum ka pawl zung lup mah a, tua nin tua ci deh pa. Ulian khual zen taktak mah bang hi Kawl ka pai. Tua Kawl a te zong khat mahmah zong siammuihna bek zong zu na ciam deng ciam kei a. Tuni dong pen limtaka mun khata si dek liang i nan zawh leh tua pen a tawntunga kimang in ah Pasian hong ompihna tua ka teci panna lamdang mahmah. Tun khangnoten mun khat peuhmah a zetna i cih pen i zahtak pen ding mah Satan zang. Ka nu sungsuahpih ka pu Kham Khan Thang, langkhat nang pen mah sungah an nektu dang a kicing pen hi. Tua ten inn pan hi na. Tua zong zahtak pen mah. Tua ka puten mah ko tanupi a khat pen kia tanupi zom. Tua in ka cihnopna bangbang zetna pen hong sukha pen i zahtak pen ding zang aih zang. Bangmah hileh pi hi taleh pu taleh ka khentatna pen tuni dongah zu le sa peuhmah kam khat zong muh khat zong tua man tawh ngam lo. Tua hi na i theih dingin ah khangnoten Korin nihna a lian 5 neu 17 ah Jesu tawh i kipawl ciangin ngeina lui bei, ngeina thak nei a cih pen tua pen le kei a nihna ka hih na ciapteh ding mang, naupangten Isai 55 a neu 2. An ahi lo nate lei nading na sum zang ken. Na gilvah tuam loh nadingah na thau gimsak ken. Isai 55 a neu 2 na sim dih uh. Tua hi peuh leh dena an ahi lo i cihteh tuibu khainite, zatepte, biate, zute an hi lo. Tuate lei nading Pasian in i dangka peuhmah tuate leina zat ding a kham ang kham. Tua zu neknek lo lo. An lo peuhmah dangka tawh lei lo ding. Isai 55 a neu 2 hoihtak ciamteh uh la. Khangnote, nuate, tangvalte zong, papite nong, nupite nai zong, bangmah hileh Lai Siangtho mah kingah dih ni. Lai Siangtho mah i hin lo hinpih ni. I sih lo Lai Siangtho mah sihpih leuleu ni na. Lai Siangtho mah lenkip ni. Lai Siangtho mah ciah kik dih ni cih tua. Tunin kei ka lungsim ah hong suak tua hong pulak hi ngei. Topa mimal khat ciat Topa nuntakpih a, Topa tawh a kalsuan khawm ciat ding mimal khat ciat Topa in thupha hong pia ciat hen aw. Ka lungdam. Pasian hoihna hong pulak, a upnate hong pulak khia tate ahi zongin ah la hong sa a tanute Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Pasian ii hoihna a phat zozo, Pasian ii ompihna a pulak zo den in Topa'n a tate thupha hong piaksak ta hen. Lungdam mahmah hang ei. Pi Hau zong kikhawm zo in ah mete Muanpite ii pi zong Topa'n thupha hong piaksak hen uh. Topa'n cidamna khansa nang piaksak ta hen. Ai ve, i hunte a bana pai to ni na, piakkhiatna lama pai ding hi hang ei. Halleluiah. Pasian ii hong piaksa sum le paite mah tuni na Topa le piakhia kik ding hi hang. Amen. Tua ahih manin ah sum dong dingte hong pai unla, piakkhiatnate apna hong neihsak dingin ah, Sia Khai sam ni na, tua khit ciangin thuzaksakna tuamtuam in ah, hong zopna hong hi teng Jesu min tawh a sam hi ni. Thungetna nei ni le. Itna dim Topa, nangmah itna, nangmah hehpihna ko ading kicing hi. Nangmah hotkhiatna hangin ka lung uh dam hi. Topa, nisim ka nuntakna ading Topa, nangmah in nasep hoihte hong pia in, nasepna tungtawnin zong Topa, nangmah nong piaksa thupha Topa, tuni-in ah citpiak ahi zongin ah Topa, sawm ah khat ahi zongin, anpal ahi zongin ah Topa, building sum, mission sum ahi zongin tuni-in ah, aw Topa, an phamte ahi zongin ah tuni-in ah biakbuk ah kong paipih uh hi. Topa, nangmah hihte khempeuh Topa, nangmah in a hing biakpiakna in Topa hong sansak ta in. Nangmah hehpihna Topa kong ngen uh hi. A piakhia mimal kim tungah Topa, nangmah in hong hehpih inla, ka sepna uh, ka bawlna uh ah Topa, nuamsa in, lungdam in, lawhcing in, daupai in. Aw Topa, piakkhiatna, lungdamna tam semsem Topa, ka ngahna uh piakkhiatna hi inla, hong piakhia nai lo, hong piakhia zo nai lo tate om khak leh zong Topa, mailamah piakhia zawh nading Topa, lampite hong honsak lai ta in. Hih sum le pai le van le nate na khut sungah ap in, Jesu min tawh thu kong ngen Topa Pasian aw. Amen. Cidam le hun pha hong pia i Topa in minthanna ngah ta hen. Tuni-in ah cidam takin a biakinn siangtho hong zuansak, lai-ah biakpiakna hong neisak i Topa in minthanna ngah ta hen. Tuni-in kikhawm mimal kim Topa in a thakin thupha hong pia ta hen. Kei kong din ahih leh i pawlpi vai nungkal in ah kei uh pawlpi OB teng meeting ka na nei uh a, meeting thukhensatte i lai-atpipa ahi Pa Nunpi khualzin i zak sam bangin, tu khit ciangin ah a hu ahi Pa Lianpu, amah zong OKC lamah khual va zin ahih manin ah pawlpi thukhentatte a kitangsam pawlkhat om ahih manin ah tute ken hong zasak hi ning. I pawlpi kum 14 i cinna pawlpi birthday March kha 15 ni neih ding nasiatakin ah ngelna i nei a, tu dungzui in ah pawlpi ei thu um mimal kim in eimah tekin piakkhiatna i bawl a, tu tawh nuamtakin ah tun birthday zang i hih manin ah, tuni ciangin ah nuamtakin ah a thupi zaw deuh, a thupi diak deuh a, i bawl theih nangin sep le bawl tavuan a tawh tuam vaipuak om ahih manin tuate hong zasak hi ning. Ngen khatna ah la lam tawh kisai, i cial phadeuh in ah solo hong saksak ing in ah Mary San i pawlpi min tawh i cial a, duet hong neihsak ing in ah Pa San No le Nu San Cingte nupa. Tua khit ciangin ah ZIK group song. Tua khit ciangin ah, Nu Cing Bawite action, Nu Cingpite action. Tua teng pen i pawlpi min tawh i seh phadeuh le i cial phadeuh hi in ah, tua sial lo, a sa nuam solo ahi zongin ah, duet ahi zong, action ahi zong, ZLC te ahi zong maw, group song ahi zongin ah, a sa nuam popo tuni ciang i pawi, i birthday ahih manin ah, nasiatak limci takin bawl nuam ahih manin ah, a nei zo pohmah kisang hi, tua i sehte sim loh zong a kipia zo le ahi zo zah kisang hi cih tu zong kipulak nuam hang. A nihna ah Sunday shift a nasemte, March kha 15 ni pawlpi birthday ni pen vacation hong la ngeingei unla, tua ni-in ah hun nuam zangkhawm hi hang cih zong kipulak nuam hang. Nek le dawn tawh kisai in ah sang laksak ing in ah vok pen Sia Tuang le ei Nipi ni ahih ciangin Sani ni sa lak kul ing. Tua ni, tua lai-ah Sia Tuang le Upa Kap Boi in vok laksak ing a, bawng pen Pa Dal Bawk le Tang Tual Boih tawh Pa Siampi tawh amau in Sani ni hong laksak ing in ah, tua ni-ah tavuan, sa mehbawl ing makaipi pen i pawlpi in a mehbawl group thum i neihte laka group thumna ahi. A makai ingin Pa Thang Khek, Pa Mungpi, Meli pa, Pa Siampi, Pa Kam Thang, Pa Kam Mang, Pa Thang Mawi, Pa Piangte, Pa Mang Bawk, Pa Lian Pu Honpi pa maw, Pa Mung No Zalang, Pa Hang Kap, Pa Suan Lam, Pa Mung Khek, Tang Hau Bawi, Tang Mungpi, Tang Zompi, Pa Piangte, tua teng in ah meh hong bawlsak ing hi. In salate pen Sani ni sa kilang ahih manin ah, nitak in ah sa teng at nuam ahih manin ah, a hun zui in zong kizasak lai ni inla, tua ni tavuan hong nei ing deuh teng a kizasak khol hi hang. Anhuan le zasan bawlsak ing in ah, numei panmun lente ki-ap hi. Tua ciang clean up tawh kisai i zat ngei sam bangin ah khangnote in tavuan hong laksak ing hi cih kipulak nuam hang. Thukhentat nihna ah Vision Camp nasia takin ah neih ing ngelna, i neihna dungzui in ah, Victory a mun pen, a mun etkhawl ling ngaihsutna kinei a, tulai-ah Sia Khai le khangnote in appointment hong la in ah, tu ciangin ah appointment i ngah hun ciangin ah a mun mahmah a phual va sik in ah etkhawl ing cih tu tavuan hong lak ing in ah Sia Khai le khangnote ki-ap hi. Tua khit ciangin ah, spring break neih sawm hang in ah, Tanluk nuai siam aw. Tu pen a vaipuak le result percent ahi zong, sepzia bawlzia ahi zongin ah, i siapa in ah tavuan lak in ah, siapa ki-ap hi cih zong pulak nuam hang. Tua khit ciangin ah, i biakinn lightning cih pen kum tampi lai-a i ngengel, i ngengel hi in ah, tukum ciangin ah nei limlim ing cih ngelna om ahih manin ah, tu zong pawlpi in ah financing ahi zong a lemdan in ah, hih biakinn sung lightning bawl ing hoih kisa a, media-te le i siapa ahi zong khangnote zong kul le kitangsam bang hong van ing in ah, i siate le khangnote ki-ap hi cih. Hi in a dang teng bel lai-at ten hong tun ciangin zasak hen la, tua teng pen tu le tua i vaipuak seping bawling om teng le tua i kiseh lim le late cih pen sin kul a kikhop, kikaihkhop kul ahih ciang ci-in ah a hun, i lai-at pute om loh tungtawn in ah ken hong zasak hi ngei. Tuni ciangin ah hun nuam zangin mimal kim Topa'n thupha hong pia hen aw. Tuni khangno lam pan thuzaksakna hi leh, Nepal mission pai dingte maikal deadline sign up sei lai hi ci. Tuni zong lawmbawm hong khon ing hi ung, lungdam. Thuzaksaknate kician ei. Kids worship-te kha khiatna nei ni, khutbetna tawh. Kids worship pai dingte, Topa in thupha hong piaksak hen la, hong kepsak ta hen. Thuzaksakna khat a hong nei vat lai ning in ah, zing ciangin ah, Monday thunget man tak ciangin ah, Emmanuel Prayer Camp ah thungen a pai nuamte kipai ding hi maw. Tua hi in ah, Jesuit khaitawng tawh a man a makaih dingin ah zan khat zan nih kitam mai thei. Tua ahih manin ah pawlpi sung panin ah a utte kithuza ni. Tua lakah kei zong kihel dingin ah Pa Kap Boih zong ko teng thum pen ticia phot in ah tua lo a utte zong pen hong ki-welcome hi cih tua zing ciangin ah sun thunget khit tak ciangin ah, thungetna a mun dangah pai ding geelna om hi cih tua zasak ing ei. Topa in mimal kim thupha hong pia hen aw leh. I vekpi in dingto ni. Tuni in ah Pasian kammal lamah lungnuam ta i hih manin ah tuni in ah eite i tu zong sawt pian ta maw. In ah Pasian kammal ah i sungah i nuntakpih nang ahi zongin ah Pasian kammal hong gen ding siapa in ah tua kipanin ah aman hun a tawp dong hong la ding. In ah siapa le Kha Siangtho i muanna in ah i vekpi in ah khut lamto phot ni. Khut lam in ah tuni pen nasia takin ah khut beng ning, awng lo ding tuni pen maw. Nasia takin ah khut beng ning. Siapa hih lai mun sat ah hong tun masiah, khut bengna tawh siapa le Kha Siangtho muak in ah a sam hi nei le khut beng ziazia nei le. Siapa. Lai Siangtho sim khawm ni in ah. Lai Siangtho sim khawm ni in ah. Lai Siangtho tuni in ah mun thum hong teel ing in ah i thubulphuh a masa pen, tua sim masa ni ei. In ah, i muh kim le khatvei sim khawm ni aw. Khat, nih, thum. Note tungah a hong kihilhsa bangin ama sungah zungthuk kha unla, ama deihna bangin nungta in, na upna uh ah khauh semsemin lungdam takin om un. Ka hih leh Pasian biakna in hong kipiak ding hun hong tung ta hi. Hih leitung nuntakna ka nusiat ding hun hi ta hi. Kidemna ah ka hat tawpin ka hih khin a, a mong dongin ka tai khin a, upna thu khotakin len in ka zo khin hi. Ama hangin a kingah lungdamna thu ka hilh manin gimna ka thuak a, mithat bangin sikkol hong kibulh hi. Pasian thu ahih leh sikkol kibulh thei lo hi. Khut bengin Topa kammal muak khawm ni ei le, lungdam ei. Hai le nguai, na ngei uate na hopih unla, nang kong muh ciang tha ngah ngiat ing na kici dih vo le nguai. Na kinohsiat kawm un, na tut kawm un ah na ngei uate khat le nih peuhmah na kinohsiat uh. I kimuh ciangin ah tha ngah ngiat ding hi hang. Amen. Ki-en en in kipaisan cih pen nuam lo hi. Ahi zongin ah i kimuh ciangin ah tha i ngah ding thupi mahmah a, i kimuh ciangin ah i kinohsiat tangtang ding tua thupi mahmah hi cih tua pulak nuam ing. Denin a Sia Pum in ah hong pulak laibu tua nungkal pen ken a man a zuak ding na na gel ding sakha in, kiap kha lo ei cia pawlkhat in na la kha man lo na hih manun ah zaknop mahmah ahih manin ah tua amah i huhna zong suak in cin tua den ciangin ah khaitawng man ta un hong laksak in cin, leisak ni cih tua hih lai panin hong pulak nuam ing. Tua tak ciangin ah tuni Pa Nunpi Malaysia pai tu laitakin a khualzin pen Hawmnute tawh, tua tak ciangin ah Khaimek tawh, tua ciangin ah Sianhuamte tawh hi in, tuni in ah Siantuamte, Siantuam maw dam lo pen? Zato zuan uh ahih manin ah thungetna ah phawk ni cih tua a thakin ah hong pulak nuam ing ei. I lungsim panin ah Topa kiangah thungetna tawh mapang khawm ni cih tua pulak nuam ing ei. Hai le nguai, tuni in ah Topa in thupha hong pia, tuni pen i hun tam lo lo ahih manin ah hun saupi ngah ing in ah lungdam mahmah. In khat veivei cia nai 2 nai 3 sat dektak cia i din ciang a, khat veivei i thu kinawh temtum in ah i lungsim nuam nawn lo thei. Ahi zongin ah tuni pen hun ngah, lungdam, teci pannate zong tha ngah ing, Topa in hong tonpih. Tua tak ciangin ah tu kal sungin ah Topa ompihna i ngahna, Topa kepna i ngahna, Topa in hong ompihnate mu hang, thusia thunawngkai om lo ahih manin nakpi takin ah lungdam. Tuni kikhop man ciangin ah zong ko siate, upate, paisuak ding Sia Billy Kamte in ah inn thak Glenpool ah nei ahih manin ah tua lai-ah inn honsak in ah thungetna va nei suak dingin ah, nek a kigin uh leh tua zong neksak ding ci ni in ah upate, siate le pawlpi dangte zong a pai zote pai ding, ahi hang a tuam dia kang sap pen Halmon Humsel teng maw? Halmon Humsel teng zong pai ding ci tua lungdamna pulak nuam a ngei. Tua tak ciangin ah Sia Tuang in ah denin hong pulak in ah amau thungetna pai ding ko sia teng thum zong, okay, Sia Honpite inn honsak in ah zing ciangin ah va pai dingin ah Muangbawi zong, hun a ngah leh Muangbawi kiangah zong va pha ding hi ung cih tua a tom kim cingin ah tuni-in ah hong pulak nuam ing ei. Tuni-in ah i thulu dingin ah tuni-in ah ka ngaihsut pen ahih leh Paul in ah hih Kolose khuate lai a khak tak ciangin ah bang thu om hiam cih leh lungdamna thu hilh khin, lungdamna thu za khin, piangthak khin, pawlpi zong om khin hi napi-in ah amaute sungah bang thu hong om hiam cih leh sum ngah nop manin lungdamna thu hilhin sum la-in, na lamdang bawlin sum la-in, mitphialte bawlin sum la-in, Jesu min mah suang veve in ah thuhilhna man lo pawlkhat hong om ciangin ah Paul in ah hih khua lian ah a pai lian loh hangin hih thu a zak tak ciangin ah a lung phamawh ahih manin ah laikhak a khakna hih Lai Siangtho tu kum ah i thubulphuh lungdam kum ah i bulphuh ahi hi. Tua ahih manin Jesu i itna thu bek bulphuh ahih manin ah Paul i nuntakna sungah Paul in hih Kolose khuate lai a khak tak ciangin ah amah i thusim lungdamna, hih lungdam kum ah lungdamna thusim taktak pen amah i a khak pen Khazih ahi hi. Khazih a meihset ngiat, Khazih a pia ngiat, Jesu Khazih i itna thu le Jesu Khazih i hotkhiatna thu a va lui ahih manin amah i lungdamna thusim pen ni-in ah Khrist hi ngiat hi cih pen a masa in ah pulak nuam ing. Tuni-in ah i lungdam nading ngaihsun leng khat veivei i nuntakna sungah lungdam lohna le lungdamna a nih in ah i nuntakna sungah phul kha den hi hang. Khat lamah i lungdam mahmah laitakin khat lamah i lungdam loh nading thu khat le nih om hi. Khat veivei ciangin ah i nuntakna sungah lungdam koh, 2020 kum in ah ka nupa uh kitenna ci-in ah pawi nasia takin ah kham in ah hih lai mah ah Topa tungah kiten zawh kum 20, Pasian nasep zawh kum 20, i siapa a dam lai tektek mah in ah ka gen uh hi in. Ahi a siapa in July kha ciang hong nutsiat tak ciangin ah bangbang ahi zongin ah Topa tung i lungdamna ahi teh ci-in ah bawl hi ung. Ahi zongin bang thu za ka hiam cih leh kei lungdam mahmah a Pasian tungah lungdam kohna Pasian ka pahtawi laitakin bang thu om hiam cih leh siapa nusiat zawh zong sawt nai lo a lungdam ko ngam ta kei cih pawlpi mi sung pan, upate sung panin ah za kha hi. Tua in ah ka lungtang hong vut mahmah in ah lungdam zawh lohna hong lut lai zang mawk hi. Aw ken hih zahtaka Topa tungah ka lungdamna pen mite adinga pukna, mite adinga hazatna tawh kibang lungdamna pawi kham lel, gualzawhna pawi kham lel ciang, leitung ci le sa gualzawhna in mi pawlkhat hong muh takteh ka khasiat suak mahmah in tua tawh ka lungdamna tampi bei hi. Ahi zong ute naute, tuni-in ah ka pulak nop in hih leitungah lungdamna pen na lung a dam manin na nasep khiat pen tua pen Pasian lungdamna, Pasian tunga lungdamna kohna hi ngiat ta hen. Mite a haza, mite in hong haza zong, mite a khasia zongin, mite in bangbang bangbang a gen zongin, mite in ah na nasepna lawhcing lo ci zongin, tuni-in nasep khat in lungdamna tawh Pasian tunga nasep hi ngiat ta hen. Tua man i Lai Siangtho sungah hih lai-ah hih Kolose sung i et tak ciangin ah, Kolose a lian 2 a neu 1na sungah Paul i nuntakna i et tak ciangin ah, Paul pen ama nuntakna a neu 1na sungah i et ciangin ah, Amah pen a lungdam mahmah thei mi khat, bek tham lo nasep a hanciam mahmah mi khat ahihna kimu hi. Ute naute, nang nasep hanciam mahmah, nang Pasian itna hangin ah Pasian thu gen, ahih kei leh Pasian na sem, hanciam taka sem, tua pen a thupi mahmah ahi hi. Ahi zongin Paul i nuntakna sungah hih Kolose lai a gelh laitakin ah amah pen Roma gam sungah a cecoh a a om laitak, thong a kiat laitak hi. Ahi zongin thong a kiat hang lungdam veve un cihna pen Jesu Khazih a neih man ahi hi. I dah zongin, i khasia zongin, i lung a leng zongin, mite in hong pampaih zongin, mite in hong gensia zongin, mite in hong tuancil zongin, mite in hong deih kei zongin, mite in hong nial zongin, tuni-in ah na lungdam theihna, na lungdam teitei ding pen Pasian deih hi a, tua na lungdamna pen mite tungah gualzawhna hang hi lo-in ah Jesu Khazih gualzawhna hang hi ta hen. Tua pen i nuntakna ah tuni-in ah pulak nuam ing. Paul uh pen nasep a hanciam mahmah mi hi ei. Tua manin nasep hanciam mahmah ahih manin ah hih lai-ah Kolose a lian 2 a neu 1na sungah nasep a hanciam mahmah ahihna, nasep Laodicea pawlpi mite kiangah zong ka phak man loh hangin, maitang kimu-in thu le la ka gen theih loh hangin ah amau zong ka phawk a, tua mah bangin ka nasepna ah note adingin ka hanciam mahmahna zong kong gen nuam hi, ci-in ah pulak ngiat hi. Tua lai munah Sawltak a lian 18, 30 panin ah 4na i et tak ciangin ah Paul uh pen a nuntakna sungah Priscilla le Aquila tawh hong kimu in ah, Italy panin ah, Italy gam panin ah Priscilla te a kihawlkhiat, Judah mite hihna hangin ah hong kihawlkhiat tak ciangin, amau hua lai-ah Korin khua hong tung uh a, tua Korin khua hong tun tak uh ciangin ah Priscilla le Aquila tawh hong kimu a, tua hong kimuh tak ciangin amau a nih tuak un ah na sem khawm in ah, savun puan buk lamna nasep le savun bawl nasep hong sem khawm uh a. Hih lai ka thangah mahmah pen bang hiam cih leh, Jew mite le Greek mite in thu a up nadingun a hanciam hi. Amen. Tunin Paul uh in ah a nuntakna sung tawntungah a nasep bek hanciam lo in ah Jesu thu mite in a up nadingin ah hanciam hi. Tuni-in ah i pawlpi mite, biakinn a tung lote a zawn den dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Zomi mite biakinn tung lo a, Jesu liansak nawn lo a, Khrih vangliatna nusia, Topa hoihna mukha nawn lo a, a thanem mite biakinn a tung zo den dingin ah tha a pia zo Topa'n pawlpite hong hisak ngiat ta hen. Mite a up nadingin, mite in Jesu a muh nadingin, mite in Khrist a up nadingin hanciam tawntung mipa hi a, ama hanciamna bangzah takin Sawltak a lian 20, 34na ah, kei le ka kithuahpihte kisapna khempeuh ka ngah theih nadingin keima khut mahmah tawh na ka sepna thu note in na thei uh hi. Keima khut mahmah tawh man gen lo, kei le kei kisik in ah, kei le kei na semin, savunte khuin, bukte bawlin ah, nek le dawn kei le kei a kisik mite ka hi hi, mipa ka hi hi, ci. Tuni nuntakna sungah Paul uh bang hanga lawhcing a, hih zahta thuak zo hiam i cih leh, khatna ah aman nasep hanciam ngiat, ama khutsiamna mahmah zong zang ngiat, amah le amah dintawm sawm ding lungtang neih. Khangnote, nu le pa'n hong huh mante lungdam, ahi zongin nang le nang a ding zo ngiat dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Khat veivei ciang i tate pen nu le pa tungah tampi tak kinga, hong dingin ah, inn ah nuamsa lua uh, lum pingpeng, tho vo ci leng hong en, tuate a thawh ding uh deih in ah, pai hun ta ci-in a puan tawm kaisak leng khup, kikhup to ziau leuleu. Nute tungah kinga in i phot kei le thawh sawm lo zah tungah om mawk uh e. Ahi zong ka pulak nop in ah, Paul uh ahih leh amah pen amah le amah sep sawm ngiat, amah le amah thawh sawm ngiat, amah le amah nuntak sawm ngiat. Tua pen Pasian thupha i san nadingin, thupha i ngah nadingin, i lungdam nadingin tuni-in ah ei le ei mahmah a hanciam ngiat dingin Topa'n mualkim thupha hong pia ta hen. I pawlpi thungetnate ah mawtaw om lo ci kei ni, Ko nidangin ah, nidangin i cih ciangin ah sawt kei tuai bang, a hiang kum 20 phaite khang khat mah an suak maw. Inah tua lai-ah bang om hiam cih leh, mi a kipui ngekngek, mawtaw khat sungah mi 15 nga, 20 nih phial ven sungah tu inah, tua pen kitawi meimei inah, tua tawh biakinn kipai kizawn hi hang. Tua hun lai ngaihhuai mahmah a, tun tai nih zong a pha lo, hong pua ve kicih pen kipua nuam nawn lo, kizawn nuam nawn lo hi hang. Khatvei tunin hong challenge nuam ing. Tunin i itna, i ki-itnate e, i thukhualnate e, tua leh mite adingin i hanciamnate e, tunin koi lai i koih hiam? Nidangin kizawn tangtang hanga, mawtaw tawh kideihsak hanga, kipua tangtang hanga, kizawn tangtang i hih leh, bang hang Jesu gumpa honpa tanpa i san khit ciang, ahih kei leh inn le lo i neih khit ciang kizawn zo nawn lo i hiam? Ei pawlpi mite bek hong ci keng, i Zomi bup mahmah khatvei thukhualna tawh a nungta dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. I thukhualna tawm mahmah hi. Mi i zot pen nawngkai kisa ta hi. I kiangah mawtaw a tuan, i tuanpihte zong kideih nawn pha lo hi. Nidangin ah apartment bangah kitam mahmah i cianga, siate bang i pai ciangin ah apartment sung i lut ciang amau mehkang khin tawh in pawlkhat om ahih cianga, i puan khempeuh aisan nam, i puan khempeuh namtui valval ah appointment a kitai hi. Ka pulak nopin tua zah a ki-in, ki-enin bangmah a phun lo hi a, tun i kizot ciangin tawmkhat zekai leng tua nangawn kiphunsan hi hang. Tua ahih manin i nuntakna sungah tuni-in ah Topa adingin Paul bangin a hanciam dingin pawlpi mite Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua na hanciamna pen mite i hong pahtawi ding hi lo-in ah, Khrih adinga na nuntakna, na thusim in Jesu hong itna hanga ahih nak leh tua pen sem zo bek ding hi teh. Tua ahih kei leh sem zo lo ding hi teh, na lungkia ding hi. Tua ahih manin Paul in nasep hanciamin mi hahkat mahmah mi ahih manin, tuni-in ah hih lai-ah hahkat hanciam, bawlung suihna khawngah a hanciam lote muh thadah mahmah hi lo maw, muteng guai. A hanciamte mah in ngah, bawlung ngah, bawlung min a piak leh bek a taipih sawmte in bawlung ngah mel lo. Tua tak ciang bang om lai? Nasepna khawngah a hanciam lote bangci, sawl suk sawl toh hi lel mete. Hua lai pai o, hua lai pai o, hua lai pai o. Tuni-in mite in hong pakta kei zongin na nasepna zong a hanciam mite Topa'n hong suaksak ta hen. Tua pen Khazih itna hi hen. Tun khatvei ka lungsimah bang suak hiam cih leh, khatveivei ciang company a na sem in ah, khatveivei ciangah en company nasem bekah kingaihsun kha hi hang. Company nasem bekah kingaihsun kha in amau thaman hong pia, tua tawh ei i nuntak pen eima nasem hi ngingei hi ve. Ahi zong en company nasem dan bekah kituat i hih tak cianga, company nasem khat bekah i kituat tak cianga, thu khat peuhpeuh taina ahi zong bang om le kithuak zo lo. Ahi zongin hih pen tuni-in ah keima nasep nading hi, keima nuntak nading hi cih leh, hih company a na ka sep mah bangin hih zong innkuan nuntak nading a nasep ahih manin Pasian nasem na hi hi. Kampian na kuankuan na nasep sia Pasian nasem hi hang hi. Pasian in nang le nang, Jesu in ah a hong vaikhakna, nang le nang na ki-it bangin na lawmte it in. Cihnopna kua a masa zaw hi ta? Kua masa zaw hi ta tua lai-ah? Kua? Ei. Jesu in ei ki-it masak ding hong pulak hi ngei. Nang na ki-it bangin midangte. Aeon ah, Whirlpool ah, Alcosa ah, Greenheck ah, company tuamtuam ah nasepna pen company a nasem na hi kei a, nang ading, na innkuan ading, i Pasian ading a sem na hi. Khut bengin Topa pahtawi ni. Tua na tel naknak le tua na ngak zawh nak le tuni-in ah haksatna khempeuh a nawk zo ding na hi ta hi. Lungkhamna khempeuh a nawk zo ding na hi ta hi. En mite nasem bekah i kituat manin i lungtung zo lo. Hamsa sa hi hang. Tua ahih manin hanciam taka nasemte i hih ding tuni-in ah a masa-in ah pulak nuam hang. Tua tak ciang Paul in ah Korintu, Kolose nihna a lian 2 panin ah 4na i et tak ciangin ah, amah i a tunga i Lai Siangtho thulu teelna a tungah note lungsim hanna tawh kidimin, thuman thutak thei-in, thuman theihna tungah lungkimna le itna tawh pumkhat suakin, Pasian thusim ahi Khrist theihna, Khrist pen Pasian pilna le thuthuk theihna ahihna na theih uh leh lungdamna thusim hi, a ci ahi ta ve. I upna ah lungsim hanna, i upna le lungsim hanna hong lut ding, thuman thutak thei ding, thuman theihna tungah lungkip taka nungta ding, itna tawh pumkhat suahna, itna tawh i lawm le gualte tawh pumkhat suak thei ding, Pasian thusim Khazih theihna le Khrist pen Pasian le thuthuk theihna ahihnate phawk leng tua pen Paul in ah Kolose pawlpite tunga thusim khatin a na gen thu ahi hi. Tua ahih manin Paul i nuntakna sungah khatna nasep hanciam ei. Tua takin thusim ahi Khrist mahmah pen a nei mite nuntak zia pen Pasian pilna le thuthuk theihna. Amau pawlpi sungah doctrine man lo, hilhna man lo, man lo a sumlakna hong om tak ciangin, tua Khazih ahi amah mahmah thei le uh cin hihte khempeuh nang zo ding hi uh teh ci-in ah thusim a hilh ngiatna hi. I thubulphuh ahi a lian 5na, a neu 5na panin a 7na ah Khrih hanga nuamna, Khrist a upna uh hangin ah ka nuam mahmah hi. Khrist sungah na nuntakna hangun ka nuam mahmah hi. Mite deihsak mahmah ahihna hih lai-ah Paul i nuntakna sungah kimukhia thei hi. Amah i nuntakna sungah Paul in ah lungdamna thu hangin ah a deihsakna le tua lungdamna thu a genna sungah zung thuk kha a, ama deih banga nungta upna ah khauh taka a din uh tak ciangin, tua pen ama lungdam mahmah hihna hi-in ah, tua pen in amaute lungdam taka omsak thei ahi ve. Nguai, lungdam taka omna ci-in ah lungdam kum ci hi hang. I Lai Siangtho tungtawnin ah i lungdam theihna bangteng ahi ci-in ah nang le nang na kidong sin aw le nguai. Na lungdam theihna, nang bang hang banga lungdam zel nei a? Tua hileh i lungdam mahmahna a tawntunga lungdam den ing a, ci-a a nei kha i om le khut lam sin vua nguai. Ka lungdam dan pen tu dong mah lungdam lai ing a cite khut lam sin vua. Om lo. Tua hileh Khazih Jesu Gumpa Honpa in ka san pen tu dong mah lungdam lai ing a ci teng khut lam sin vua leh. Pawlkhat in, ute naute, Khazih i sanna i lung a dam hiam, lungdam taka omna? Khat veivei i nuntakna sungah lungdam tawntung lo hi hang. Mawtaw nei hi hang, lungdam huai mahmah hi. Ahi hang i neih tung sung teng kilungdam hi. I bil khawng cing kei leh hih lei kha dihdih ci-in kisik mahmah thei hi hang. Puan hoih khawng nei, lei kei, i lungdam hi, sawt kimang dek lo hi. Ei pasalte le numeite bang kibang lo i cianga, kei bang innkuanpihnu tawh zi pai leng amau puan en en, en en ahi ve, numeite dan ahi cianga en en, en en, en en in. Tua pen a et uh cianga puan pen hoih sa lua, min a hoih hoih thei a, a milim tung khawngah khau, a puan khaina tawh khai cia, smart sa lua, tua pen a kikhai cianga hoih sa lua. Hong la nei nai, la nei nai, pali panga bang la-in fitting room ah hong pai-in a mai gumsa hong pai khia thei mawk ve. Bang hang cih leh a kikhaina ah a hoih mahmah amau tunga a kikhai ciang hi liak luak ahi cianga. Ute naute, Khazih sungah lungdamna ahi kei a, hih van le nate tungah lungdamna ahih leh maw, tua lungdam den ciang heh hi lel hi ei. Inn hoih khat nei, puah zo lo hong sia, lungkham pah, i lungdamna bei pah. Ahi zongin ute naute, tuni-in ah lungdam kum ah i lungdamna pen Pasian hong piak hi cih theih nai ta hen. Na puan zong Pasian hong piak hi. Ka mawtaw zong Pasian hong piak hi. Ka inn ka lo zong Pasian hong piak hi. Ka tate zong Pasian hong piak hi cih theihna pen lungdam tawntungna hi. Halleluiah. Tua manin Paul in bang hanga lungdam tawntung hiam i cih ciangin ah, ama nuntakna na khempeuh Khazih hang, Khazih hang, Jesu hang, Pasian hang ci thei ahih manin lungdam tawntungin om un ci-in ah Philippi a lian 4 a neu 4-na, Thessalonica masa a lian 4 a neu 17-na ah lungdam tawntung un ci zo hi. Ei pen i nuntakna pen bangah kinga i hiam cih leh khat veivei ciangin i experience tungah, i tuahkhak thu tungah kinga hi hang. Khat veivei ciangin emotion, i lungsim thawhna, i phutkhak vat tua tungah i lungsim puakzia tungah kinga hi hang. Khat veivei ciangin i feeling tungah kinga hi hang. Tua man i lungdamna pen kho zo lo ahih manin, tuni-in ah tua lungdamna a kho zawh nading pen Khazih tawh a kizom lungdamna ahih ding nakpi takin ah thupi hi. Tua tawh a kizop kei leh Paul in thusim a a neih lungdamna pen Khazih hi a cih ngiat bangin ah, tuni-in ah i neih ding lungdamna pen Pasian kiang pan ahih ding tua pulak nuam ing. Tua tak ciang Paul in ah hih zahtaka lungdamna thu gen in a lungdam ngiat amah. Suakta ngiat, thong a kibulh hang, kol a kibulh hang, a kimat hang, amah bang hanga suakta zo hiam cih ciang ama nuntakna Paul pen a nuntakna sungah a tuahkhak thu pawlkhat Paul i kimatna nih vei kiman in ah, a khat veina pen kamsang khut mitphial siamte kiang panin ah, a nihna a kimatna pen ama mipihte mah i hekna panin ah kiman hi. Sawltak a lian 16-na sung i et tak ciangin ah, Sawltak a lian 16-na sungah numei khat in ah kamsang hi. Tua kamsanna pen maan ahih manin ah sumzon nadingin ah a mite in zangin ah thu a gen khempeuh maan ahih manin ah sum zongin ah tua tawh omin thuman genin kamsangin dawi zong a vei numei khat ahi hi. Tua bangin a om tak ciangin ah bang thu hong om hiam cih leh Paul te hong tun tak ciangin amaute tawh hong kimuh tak ciangin ah hih numei kampau thupi mahmah hi. Tua numei in Paul le kote hong zui-in, hih mite a lian pen Pasian nasemte ahi uh hi. Note hong kihotkhiat theih nading thu a hong gen uh ahi hi. Pasian thu gen zen ei nguai, hih dawi vei nun. Tuni-in Facebook sungah na muh khempeuh, YouTube sungah na muh khempeuh, na zak khempeuh Pasian thu hi kha inteh. Ahi hang a gente Pasian thu um het lo hi kha thei ahi, Topa'n telsiamsak ta hen. A sum ngah nop man, view tam a neih nop man peuhin a ut banga a pau hi kha thei ding hi. Hih dawi vei numeinu in Pasian thu a gente hi. A lian pen Pasian nasemte uh hi ci confirmation nasia tak a pia. Ni khat ni phatawm, Paul in bangmah ci nai lo. Ni nih ni Paul in bangmah ci nai lo. Ni thum bang a ni kizawpa hihte a lian pen Pasian nasemte hi. Aw, hong pai unla hotkhiat theih nadingin thu ngai un ci a, mite a dinga tangko saksak ahih tak cianga khawl lo a ni thum ni li a om tak ciangin Paul in nawngkaisa in ah, dawi aw, Nazareth khuami Jesu min tawh kong hawlkhia hi, paikhia in a cihte paikhia hi. Pasian thu mah gen hi. Pasian kammal mah zang hi. A sang pen Pasian, a lian pen Pasian ci hi. A zahtak huaizia gen hi. Hotkhiat theih nang thu zong gen hi. Ahi hang dawi vei hi. Tua ahih manin dawi vei ahih manin a paikhiat tak ciangin ah uliante le tua i a sawl a tote in ah sum ngah nawn lo ahih manin ah amaute in Paul tungah thu hong bawlin, a tomin gen ziau ni, hong man ta uh hi. Hong manin, hong satin, a puante uh suahkhiatsak in ah manin vua uh a, hih pa pen ci hih lai-ah 31-na ah i et tak ciangin ah, tua ka pai ma-in ah khat hong gen lai ning ei. Hih nu hih bangin ah hong gen tak ciang a sum ngahna hong kitat uh ahih manin ah amaute in ah hih Paul te lawmta pen bangbang hileh i bawlsiat kei a ahih leh mi teng khem in ci, na la sum ngah nawn lo i teh, mite ama nungzuk ah zui suak khin in teh ci. Hong man uh, hong sat uh, hong vua uh in ah thu hong bawlin thong sungah hong khia uh hi. Thong sungah hong khia un i zakzak sa hi. Thong sungah amaute in thong kibulh in ah, thong cingte in cingin thong sungah kol kibulh hi. Ahi hang kol a kibulh uh hangin amaute in Pasian phat veve hi. Halleluiah. Khut beng Topa pahtawi ni. Tuni-in ute naute, thungen pai zo keng na cih nang kol hong kibulh hia? Kol hong kibulh teng khut lam sin uh a leh. Dawimangpa kol hi hong kibulh pen maw. Pai ding ka hia, pai lo ding ka hia, dawimangpan pai kei o, pai kei o. Hong man in ci ei, hong man in ci ei a ci ei ve. Ei kol hong kibulh vet lo, thu ngen lo. Ei kol hong kibulh vet lo, Pasian thu gen lo. Ei kol hong kibulh vet lo, kikhawm nuam lo. Ei hong kol kibulh vet lo, lasin pai nuam lo. Ahi hang Paulu te in ah thong kibulhin thong sung panin Pasian phat veve hi. Halleluiah, Topa minthanna hi ta hen. Na nasepna uh ah zong Pasian i phat thei si. I omna mun panin thu i ngen thei si. Ngen tuan lo hi hang. Ahi hang thong sungah a om uh hangin Pawlte lawmtan Pasian hong phat veve uh tak ciangin zin hong ling a, a kong teng hong kisia in Pasian vangliatna in tuam in ah thong kongte kihong hi. Topa minthang ta hen. Ute naute, hun om lopi mah, gimpi tawlpi mah a na phat teiteina a deih i Topa hi ei. Na lungkham pipi mah, dam lo pipi mah, na husanna bei pipi mah, na hun a kigak pipi mah, mawtaw hawl ding bang le mawtaw hawlte bang hi leh hih lai-ah 30 om kei. Tua sang hih lai Pasian phat leh nai khat. Tua teng mah khen tantana, na duh tantana, na delh tantanna pen Pasian a lungkim hi zaw hi ei. Na hun ngah ciang bek a Pasian na phatna pen na hun ngah man. Ahi hang hun buaipi sunga na delh tantan pen, na nasepna pan na awp tantan ngam. Tuni-in ah zong Piangmungte Mangnute hong kikhawm thei maw, khut beng ngiat dih ni ei nguai. Lungdam maw. Awp dei khawng ni khat la tantana nong kikhop uh siate a dinga thadim mahmahna hi. Tua ko ka thau a dim hang a lungdam taktak Pasian hi a, tua Pasian in nang maipha hong piak ciangin siate sang nang a hampha zaw na hi. Halleluiah. Tua ahih manin i nuntakna sungah thong sungah kikhum in amau phat veve, thong kong hong kihong ta, thongbupa amah le amah hong kithah sawm ciangin kithat ken ci-a a thaneih zah tawh awng in ah, amaute in Topa Jesu umin ci-in ah, hih lai-ah amaute thong kong cingpa pen kithah sawm ahih cianga Paulu ten kithat ken ci-in ah hong pulak tak ciangin ah, aw ci-in ah lamdang sa ngiat ahih manun ah, aw nang hih zah a Pasian in hong ompih, taikhia thei, thongkhaute kiphel ta, suakta thei, tai tuan lo a hangsan taka hih ciah a om mipa i biak Pasian pen a nungta Pasian hi cih pen thong cingpan mu hi ei. Halleluiah. Tuni-in ah na nuntakna, na omzia in, na gamtatzia, na kampauzia in mite in Pasian a muhna hi ngiat ta hen. Thong sungah om lel, Pasian phat lel ahih hang amaute in thongbupa in amah a muh ciangin a nungta a vanglian Pasian hi. Kote in zong koici bangin ah tua pa, tua nu, Jesu, Pasian, Kha Siangtho koici um thei ding ka uh hiam? Hong ci ta in, tua lai panin amaute in Topa Jesu umin, tua hileh nang le na innkuante hotkhiatna na ngah ding uh hi, ci-in dawng hi. Amaute innkuan in gupna a ngah nadingin a pa in khentat masa hi ei, a thupi mahmah. A pa in khentat masa ahih manin, tua hileh tua Topa Jesu um ding ka hih leh ci-in a inn ah va paipih a, a inn ah lungdamna thu gen uh a, tua lungdamna thu a gen uh ciangin ah, a innkuan un Jesu gumpa honpa in ah tua thongkong cingte, bute, bupate innkuan piangthak hi. Khut bengin Topa pahtawi ni. Tuni-in ah i nasepna tekah, i kalsuanna tekah nasep nei tek hi hang. Tuni-in na om omna ah nang hong muh ciangin mi suakta ngiat ta hen. Khai le nguai, na vei lamate na len inla, kong muh ciang suakta ngiat ing na kici dih sin vua le. Kong muh ciang suakta ngiat ing ci-in mai ngum beuh bawng in lai maw no. Thong sungah hi napi-in, tua thong sung panin Jesu um un ci-in a nan sawl tuan lo a, ahih hang a gamtatzia, Pasian a upzia, a thumanzia, a cihtakzia, amaute i nuntakna sungah Topa a omzia mite in mu hi ve aw. Tunin na omzia mite in Jesu a muhna hi ngiat ta hen. Tua ahih nak le tunin ah nang pen vang nei ding hi teh. Amen. Tua pen thupi mahmah in ah i nuntakna sungah mite in Jesu hong mu lo. I lungkhamna bek in liansak, i natna teng bek in, i natna in Jesu sel den, i lungbuaina teng in Jesu sel den. Tunin nang sung panin Jesu hoihna mite in mu in, mite a innkuankuan in a pianthakna hi ngiat ta hen. Paul uh kiman, hih lai-ah thong sungah suakta in, a hiang amaute in ah hih lai-ah hong kio, hong kio in ah tua lai-ah, hih lai-ah Lai Siangtho siamte in ah Philippi khua-a pawlpi a pianna zong hih thongbupa hang hi ding hi. Koi munah i om zongin i nasepna ah, tunin na kampau zia, na gamtat zia, na luhek zia, na pai zia. Tua Malaysia suangzang, Mangtawng in ah, ciau pen vaikai a kikan cianga, amau ngalkapte in ah, lauakate om ahih cianga tua pen mi a vak maimaite pen bangmah silh lo in, a hiang a laubawlte le a pai khuamkhuam teng, khualzin gamvak teng a theih teng uh kai le in ah, thu sit in ah, dantat in ah man ziauziau. Tua ciang gospel, Sia Ngaih Thangte pawl, Sia Khaite pawl mah zong pai hi ci ing in ah, paipih uh in ah, tun ka nungah hong pai ding hi uh teh. Mite banga pai luailuai lo ing, pai setset ing, ZBCM pai a pai ing, hi lian hi. Ka pulak nop in ute naute, i paizia, i tatzia, i paidan mahmah in Khazih lim le mel sun ngiat ta hen. Tua ahih naknak kai leh tuni-in ah Topa maipha mu ding hi hang. I kampau zia Khazih lim le mel kisun ngiat ta hen. Hong kimanin thong sung pan hong suakta a, hong suahtak ciangin a suakta maimai hi lo-in ah, Zawmah amah a langpante, a mipih amah a langpante samin tuate muhna tektek ah amaute suahtakna ngah hi. Tua ahih manin i nuntakna sungah, Paul uh i nuntakna amah kiman, a nihveina hong kiman leuleu. Tua pen bang hiam cih leh, amaute tembaw tawh hong pai uh in, hong pai naute Jerusalem hong tung uh hi. A tomin hong pulak ziau ning. Jerusalem hong tun uh ciangin ah kamsang khat hong pai in ah, kamsangnu in ah Paul uh i a kawnggak, a kawnggek, ei mite khat Tedim pau, pau nuam in kawnggak a ci pen kawnggek king sai cia hua, kawnggek bangzah kha hi lai ve. Na kawnggak uh bangzah sa na hua cih ding pen hua kawnggek bangzah kha hi lai ve. In a kawnggak lakkhiatsak in ah, tua a kawnggak phelsak in ah, tua tawh amah kihen in, Paul uh hih bangin ah hih Jerusalem khua ah kihen in kiman ding hi, ci-in ah kamsang khat in tangko hi. A lawmteng in ah kho kei, a lawmteng in ah pai kei ni, bangbang ahi zongin ah Jerusalem pen lut taktak kei ni, ci-in ah a omna uh panin ah Paul uh ut tuan lo ahih manin a vektang uh a kithukimna ah bangbang bangbang hileh Paul uh khawl tuan lo ahih teh, na khempeuh Pasian deihna bang hi hen, ci-in hong kithukim in ah Jerusalem a lut uh. Jerusalem a lut uh ciangin ah a lawmteng tawh kimu ci ni, tom gen ziau ni in ah, hong kimu, hong kimu khit tak ciangin amaute sungah a thu umsa mite in ah dawi biakna sa la ne ei, thukham la zui kik uh ei. Tua tak ciangin ah a tuamtuam, Judah thukham ngeina teng zui mang khin uh ahih teh, hihte i do zawh nadingin ci-in ah mi li a ki-apte tawh biakinn sungah kisiansuah in ah tua tawh nasep kipan dingin biakinn sungah a kikhop laitak un, thu a ngetkhop laitak un, a lawm a mipihte mah in mu ahih manin i biakinn Gentile mite tawh Paul uh in ninsak hi, ci-in man leuleu in ah thu bawlin buai ngeingai ahih manin ah galkapte in kaikhia in ah, galkapte in ah paikhiatpih in ah mite lak nangawn ah pai thei nawn loin amah lamto in ah pai-in, hih pa that un, i mipihte hong zahpih, lungdamna thu a hekkhia, thuman lo a gen pa hi, ci-in ah pulakin a tawpna ah a tomin hong pulak ning. Zawmah khua hong tung uh hi. Sawltak a lian 28 a neu 16na ah, Rome khua a tun uh ciangin Paul pen ama ututna ah a om theih nadingin thu kipia a, a taikhak loh nadingin galkap khat bek cingsak hi. Paul lungdamna thu hangin, Khazih hangin nih vei kiman sitset hi. Ahi hang aman lungdam un ci veve hi, Topa minthang ta hen. Paul i nuntakna ah Paul pen Pasian a muang mahmah mi khat, Pasian muan cihtakah a muang mi khat ahihna Korin masa a lian 5 a neu 9 panin ah 13 ah kimu. A si ding taktak hi ta ing ci-in ka ngaihsun hi. Ahi zongin tua zahin ka thuak uh pen kote thatang kimuang loin sihna panin misite a hingkiksak Pasian ka muan theih nadingun a piang ahi hi. Tua zahin a lauhuai sih nading panin a hong honkhia khin zo zong, a hong honkhia khin zo a, zong hong honkhia lai ding hi. Mailam hunah zong hong honkhia kikkik ding hi. Khut bengin Topa kammal kipsak ni. Hong zui ngiat dih sin vuanghuai. Paul uh kiman, kisat, a mite in langpan, ahi hang aman ama sungah Khazih tawh nungta ahih man hih kammal pau zo hi. Sih nading panin, hong zui dih sin ua, sih nading panin hong honkhia khin zo a, zong hong honkhia lai ding hi. Mailam hunah zong hong honkhia kikkik ding hi. Halleluiah. Sihna pan hong honkhia khin zo hi. Hong honkhia lailai ding hi. Mailamah zong hong honkhia kikkik ding hi. Halleluiah, Topa minthang ta hen. Paul uh hih zah a kisimmawh napi-in hih teng a pau zawhna pen Khrist hang hi ve aw. Jesu hang hi ve aw. Jesu gupna ngah lua, lungdam lua ahih tak ciangah hong honkhia khin zo, hong honkhia lai ding, mailamah zong hong honkhia kikkik ding. Halleluiah. Tunin nang zong hong honkhia kikkik lai ding i Topa hi. Tuni-a i belh i muan, tuni-a i biak Topa pen hong honkhia khin ta ei. Tun zong den ciang zong honkhia lai in ci ei. Na nuntakna ah zong na nat na satna, na lungkhamna panin hong honkhia kikkik lai ding a i biak Pasian hi ei. Pasian muang ngiatin tua zah ah amah citak hi ei. Tua tak ciang Paul uh pen hih zah a gualzawhna pen Pasian vangliatna tungah kinga hi ei. Korintu nihna a lian 6 a neu 3 panin ah 10. Siangtho takin nuntakna, thutheihna, lungduaina, migitna, Kha Siangtho huhna, itna taktak neihna, thuman genna le Pasian nasemte ka hihna uh Pasian vang tawh ka kilangsak uh hi. Kote in kihut nading le galsim nadingin hiamin thuman ka zang uh hi. Halleluiah. Hiamin thuman ka zang uh hi. Kam tungtuan tuh lo. Muai khat veivei ciangin ah ko OB sung bangah ka lawmte pen khel thei lua uh ahih ciangah a kiciamnuihnate uh pen zaknop mahmah kinuinui ahi ve. Kam a kidawn dan uh, a khat i a kicih dan ahi zong khat veivei kinuinui. Tua mah bangin ka pulak nop in i nuntakna sungah hih lai-ah kote kihut nading le galsim nadingin hiamin thuman ka zang uh hi. Tuni-in ah Khazih in hong tan zo na cihna sungah tuni-in na thuman hiam? Thuman thutak ahi Jesu na nei hiam? Na nasepna ah na thuman hiam? Khat veivei i nasepna ah i lawmte khawng kisiah sim thei ahi ve, i ngei-ate hua pian leng maw? A lai-a taite bang gan a lem lo deuh hi leh a dente en sim leng amah buai citaka buai kipei baibai, tua khawng nuam kisa mi ngeina hi ahi tua. Ahi hang Pasian muhna ah thuman lo hi mawk hi. Na nasepna ah Pasian in eite hong leisa, note, Late 150na sungah note keima a, hih leitungah nate khempeuh keima a hi. I sawma khatte i thuman zo hiam? A taktakin ute naute, Pasian a ci-in ah tel hi lehang sawma khat a kiman mahmah ding hi. Ahi hang ei a kisa kha ahih tak ciangah thuman zo lo hi mawk hi ve. Tu tungah pen bill cing zo lo deuh ahih tak ciangin ah mai-ah pia ding ci a, mai-ah zong na cing lo leuleu ahih ciangin tu kha baphot mai ni hi ta hi ve. Thuman zo nawn lo. Kikhop pai ding, mun khat teitei, nai 8 ci-in a kituah ni. Nai 8 i ciang i lawmte zong tung kei inteh ci-in damtaka kithawi. Nai 8 le minit 5 khawng a tung. Kithuman zo lo. Kihunman zo lo. Ahi hang Paul in ah hih zahtaka lungdam un a cih pen Jesu Khazih hangin, aman galsimna le amau a galte, amah a it lote, amah a hua mite adingin ah thuman zang hi. Topa minthanna hi ta hen. Paul i thuakna nasia mahmah in ah hih lai-ah ka nasepna uhah mite in mawhna hong zon ding uh ut lo ka hih manun kuamah ka nawngkaisak khak loh nadingun ka hanciam hi. Tua ahih manin ka nasepna khempeuh uhah Pasian nasemte ka hihna uh ka kilangsak uh a, lungduai takin gimna, haksatna, lungkhamna ka thuak uh hi. Paul in ah a nasepna ah mite kawkbanna, mawhna a om loh nadingin ah hanciam. Tua manin lawhcing hi mawk. Ei khat veve ciang i sepna peuhpeuh ah i pute in hong kinawh ve ci, kinawh zo lo. I pute in hua lai-ah hong pai o ci-in, en pen hih lai-ah zo pak dingin tua ciangin a pai ding cih kawmkal ah i pute hehta hi lo hia, nasepna ah. Ahi hang ka pulak nop in hih lai-ah ka nasepna ah mite in mawhna hong zon lo, hong zon ding ut lo ka hih manin a ut lo dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Ka nawngkaisak mite kuamah ka nawngkaisak khak loh nadingun ka hanciam uh hi. Tua manin ka nasepna khempeuh ah Pasian nasem ka hihna uh ka kilangsak uh hi. Khat veivei kam panin a pai ciangin ah ko Pasian nasemte, ko siate mahmah e, tunin a kei mahmah e, ka nuntakna, ko Pasian nasemte kici kha thei hi ung. Ahi zongin tunin ka gamtatna uh, ka luhekna uh, ka kampauna un mite a nawngkaisak lo hi ngiat ta hen. Pawlpi mite e leh, pawlpi upate e, numei makaite e, khangno makaite e leh, na nasepna ah, na lawm le na gual kiangah mite nawngkaisak loh ding kam a pau nu a pau pa Topa in hong hisak ta hen. Tua pen Paul i thusim a gualzawh mahmahna hi in ah, mite in a mawhna a zon hang a mu lo dinga na sem hi. Ei pen bangmah sem loin ahi hang kimawhsak le khasia cihtakah khasia hong kap daldal zo lai. Naupangte man khawng a tapsak ciang i sat ma bang hanga kap ahi a? Bang hanga kap ahi a? I sat khak ding lau hi leltak hi. Ute naute, tunin i sepnate ah mite kawkbanna om lo dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Tunin i kahna nunglam in ah khatvei hong gen ngei, khatvei hong gen lai ding. 2000 kum in ah i lawm it tampi takin ah bangbang hi leh ci a, amau zong deihna uh tuamtuam tawh mundang pawlpi hong din ciangin ah kei mi ngai a kapkap kha ka hi ve. I it vive ahih tak cianga ngai lua, kapkap in mi muhna bel kap lo ka hi, kap khol lo ka hi. Ahi hang kei bek ka omna ka kah hun tam mahmah hi. Mi ngai a kap, ahi hang khatvei Topa in hong telsak mahmah pen, nang mi ngai a na kahkah leltak sang kei hong ngai-in kap zaw lecin cih Pasian teltaka hong hopih teh ka khitui luang zo nawn vet lo. Topa minthang ta hen. Ute naute, i kahkahna, i khitui luanna lel pen mite hong tai ding, mite hong gensiat ding, mite i ngaih man hi kei la, Pasian aw, hong ngai zo keng, hong it zo keng i cihna khitui hi ngiat ta hen. Topa, nang lam a hat zo keng, kikhawm zo keng, na min hong phat zo keng i cihna khitui hi ngiat ta hen. Ka tate pattah zo keng, biakinn tung zo keng, thu ngen zo keng, lawhcing zo keng, nang lo in hi thei keng ci-a Jesu itna Pasian, maipha Pasian a ngai ngaungau a khitui a luang hi ngiat ta hen. Tuni-in ah mite ngai-a i kah sang Jesu ngai-a i kah ding Topa in hong deih zaw hi. Mite ngai-a lungkham a, mangbang a, lungsim na sa a, feeling tawh i din sangin, tuni-in i Pasian in nang le kei hong sam hi. Amah it a i kah ngaungauna in ama thupha le ama maipha i ngah nading hi ve aw. Ute naute, tuni-in na kahna bang ahi hiam? Na khasiatna bang ahi hiam? Mite in hong huh loh lel khasia na hiam? Mite in hong simmawh lel khasia na hiam? Paul in nuntakna sungah mat le hel lah tuak ei. Mite in nuntakna sungah simmawhna bekbek hi ei. A mipihte in lah simmawh ei, Roma ngalkapte in lah simmawh ei, Jew minam teng in lah simmawh ei. Simmawhna bekbek tawh a nuntak laitakin mite mawhzonna a om loh nadingin aman hanciam ngiungeu hi. Paul pen kiniamkhiat ngiat mi hi in ah, ama kiniamkhiat zah pen a mite tungah bang pulak hiam cih leh, Korintu nihna a neu 11, 23na ah, amaute Khrih nasem ahih leh zong hong haipau mai ning ci ngeungau ahi ve. Khrih nasem a hoihzaw pekpek ka hi hi. Amau sangin na ka nak sepzaw a, satna tamvei ka thuakzaw a, sih dektakna tamvei ka thuakzaw hi. Paul in ah thuakzawhna a neihna le Paul pen kiniamkhiat taka a omna hih lai a zom ah hong simsuak lai ding hi. Jew mite khut sungah 39 vei satna nga vei. Paul pen 39 vei satna nga vei. 39 sat ziau hi lo. Judate ngeina ah 40 pen a sat hi le bel sihdan sen ahih cianga 39 hi se ahi ve a sat uh. Tua pen nga vei tak tuak hi eng uai. Nu le pa sat a tuak ngei teng khut lam. Inn lam pana khang zaw deuh le Malaysia ciang tengin tuak ding, hih lai-a te zaw khat le nih in tuak lai ding. Satna. Kei zong gamtat khelh mana sang mai-ah hong thum vei hong kisat hong ham tawh. Malaysia panin a kimante, Singapore panin a kimante cingdan tawh ngamdang hihna tawh satna om. I pawlpi sung nangawnah tua satna a taw ah a mang lo tampi tak om lai ding hi hang. Paul in ah satna 30 le, sorry, thum, sawm, ken nangawn mangngilh kik ing ei. Paul in a nuntakna sungah hih bangin satna thuak in ah, 39 vei satna nga vei tuak in ah, Rome mite in thum vei hong sat a, khat vei suang tawh hong deng hi. Tembaw siatna thum vei ka tuak a, sun khat le zan khat tawntung tui tungah ka lam hi. Khual ka zinzinna lamin tuikhang lauhuaina, misuamte lauhuaina, ka mite suksiat ding lauhuaina, Gentile mite suk ding lauhuaina, khuapi sung le gamlakah lauhuaina, tuipi tungah lauhuaina, lawmman lote hih ding lauhuaina a tuamtuamte ka phukha hi. Nasem silbawlin kiom tawntung a, ihmu man lo liangin zong ka om zel hi. Gilkial dangtakin ka om zel a, an nek ding nei lo, giah nading om lo, puansilh ding nei loin ka hun tampi a om hi. Ute naute, tunin hampha i kisa hiam? Paul in ah lungdamna thu hangin gilkialna tuak ei, satna thuak ei, vuakna thuak ei, kimat kihenna thuak ei. Ahi hang amah lungdam veve hi ve aw. Tuni-in na natna sang thuneizaw Jesuh hangin lungdam in. Na lungkhamna sang thuneizaw Jesuh hangin ah lungdam in. Tua hi leh tuni-in ah i nuntakna sungah na nge leh na lung a dam hiam? Paul in ah an nei lo a om, tun ei an ne, i duh zahzah ne thei hi hang. Pawlkhat bang dam mel lo ci-in a an nek en leng dam tuak mahmah lel hi. Nopci mahmah lel pawlkhat om hi, ahi hang ka dam mel kei cici bilbel. Ute naute, i nek ding om zihziah a ne lo hi zaw hi hang. I puansilh zong ute naute, i inn ah en leng sawp tawh, sawp lo tawh, kheh tawh, kheh lo tawh, ahi zahpi a om hi. Hampha na kisa hiam? Na lung a dam hiam? Pasian Mangte i upna tuni-in ah kei ka lungsim sungah ka sanzia tuni-in ah hong pulak nuam ing. En pen upna ci ziau in ah, tua upna pen Mangte in ah believe le faith in a khen hi. Believe a cih ciangin ah um, ken hong um. Ahi hang faith ka cih pen ken na um ngamna in ka khia a, na khempeuh ki-um. Ahi hang a sem ngam lote a pen faith kici thei lo. Tua manin Peter in ah tui tungah, Peter aw, na ngen khuh in a cih ciangin aman Jesu um hi. Ahi hang a ngen a khuh taktak ding pen amah tektek pai-a a khuhna in upngamna tua pen faith hi. Ute naute, ka bil kicing kei, piakkhiatna hoih lua, a thupha om mah ci-in, ahi hang na piak zawh kei leh tua pen nang pen believe ciangin ah faith taktak, upngamna taktak nei lo na hih manin Pasian vangliatna zong kimu zo lo hi mawk hi. Sin ngam taktak lo, mission kuan ding hoih, ahi hang kuan ngam lo, faith kisam. Thupi sa maw, Jesu um lo maw? Um mah. Tua man i nuntakna sungah tunin, i nuntakna sungah Pasian in tunin ah eite Khazih hanga hih ciang i tunna hong tatkhiatna pen tunin ah i um taktak hiam? I upna hangin i lung a dam zo taktak hiam? Mikangte paunak ah, Mikangte paunak ah tunin ah hih tungtawnin i lungdamna tunin ah khatvei en kik leng ka ut hi. Mikangte in ah a lungdamna uh leitungah a nuam pen ding a ngaihsut uh ciangin a khatna ah Mikang inn sungah teng ding. A nihna ah Sen an ne ding. A thumna ah Japan zi nei ding ci hi. Tunin i innte hoih thei lua mahmah. Hoih pia hoih hi mai. Gentehna hih state dang bangah pai lehang mun khatkhatte ah inn pen i gen ngam loh man mate. Gen ngam loh man cin gen kha dekdek. Lo buk a bang neu mahmah, nin mahmah, a hiang tam man mahmah hi ta leuleu. Hoih het lo, ei pen tun inn sungah hoih lua hi mai. I inn bang pan kipua pial nuam lo, innte hoih thei lua, Mang inn sungah a tengte hi hang. Leitungah a nuam penpen mite na ngaihsut Mangte lam inn sungah a teng taktakte hi hang. A neu a lian hawmthawh ken, ei Tulsate bang inn hoih ngiat ahih manin hampha deuh hi hang. State dangate kiangah bang ci ka hiam cih leh, Tulsa nong pai uh leh inn hoih sungah teng kha ding ci. A nihna ah i hamphat zia, a lungdam huai zia, Jesu i san khit ciangin bang i an nekte Sen an ne ding ci. Mikangten. Tuni i an nekte Sen an vive lel lo hi hang uai. Sai an a pai nak leh Sen an khauhsuaite bang Sen an a tamzaw. Ei Zo an taktak a ne ding leng Vamleng a sai ah i pai kul ahi ve. Vamleng a sai ah om lo hi lai. Vamleng a sai, Vamleng a sai, Kawlkai, Belpia, Huanna sai ah i pai kul, ei sai ngiat om lo. Vaimim sai ah i pai kul om lo. Sen sai ah, Sen an ne, tunin a nihna nuam a sa mahmahte hi hang. A thumna ah Japan-te zi nei ding a cih uh ciangin ah, Japan-te pen zite in ah pasalte thupisak ngiat, zahtak ngiat in ah, zumzing ah a pai leh a ciah ciangin a innsung van omdan nangawn kilamdangsak hi ci ahi ve, Japan nungakten. Kizem nuam ngiat, hoih kisa ngiat, kipuah zo ngiat. A pasalte uh zahtak ngiat, a pasal in bangci lungkim ding ci-in a zong ngiat ahih manin, leitungah Japan zi neite a hampha pen a, a tuat uh ahi ve. Ute naute, tuni-in ah pate, Japan zi khawng na deih uh leng gen ning, kal khat khawng om le uh cin, kiho thei lo ding na uh ciang ciahsan dih lel ahi ve. I tate nangawn tawh pau a kibat kei leh minam dang tuak hi hang. Tua ahih manin Japan zi i neih hangin tuni-in ah kiho thei kei leng a mawkna hi. Tuni-in ah i nute zong en a kizem nuam lo sa kha hi hang, ka laisa hi. America i tun ciang i zite zong a kizem nuam lua, nupite a kizem nuam lua hi zen hi. Tua mana tun i zakzak pen bang ai ta, khutcin bawl cih mah, mitmul met cih mah, mukmul bawl, mukmul bawlna bek om kei sam. Kong khemna hi. In, tunin Zomite zong a kizem nuam lua hi. Kizem nuam lua hi cianga nupite bang credit kai, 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 kai na a kiloh zo nawn lo hi bek. Hi bilbel maw, kiloh zo nawn lo, kai, kai cia. Khatvei ka innkuanpihnu a khut cin a zem tunga ken la muhsak lo. In, a yanga a man pen mu le ut, a man zong hoih sa lua, bawl tung teng ai cia, tha ngah lua ai cia, ka tut uh cianga bang ci hiam cih leh, khut cin i bawl hang lah hong theihsak bek lo. Sam i bawl hang lah hong theihsak bek lo, bang mi na hi hang ci. Hai le ute naute, tunin ka pulak nopin i zite zong, i Zomi nupite zong bawlsak le lo, hihsak le lo, kizep a uk lua hi, na sawl loh man bek hi. Uk luai ven. Uk mah e. Amau zong a kizem nuam luai ve, a taktakin i neih loh man na hi nginge. Tua ciang Zomite i hamphat mahmahna, i zite, i taitai zong ciah sawm se lo. Khung liak luak hi den kei. Tua zong thupi sa ing uai. Hih Mikangte khong zin nei ve vua, kam kinial le uh cin zum hong khia lai dih ven. Tua amau ciah sawm mahmah lo, om hithiat, hong thuak tinten, om tinten. Hai le ngoi nupa tukhawmte, Japan zi sang manpha zawte ci-in a zi na noh setsin vua. Na noh setsin vua nguai. Thupi mahmah. Midang tawh kiteh le uh cin maw nguai. Na kihauhna khawng, na kicih dan khawng uh, zum a man na tunna mel uh kithei lo hi. Ai-ah, i zite in hong thuak tinten, pau se lo, thuak tinten. Tuate Zomite in ah kikhen ding cih peuhmah lungtang ah ngaihsun ngiat lo. Tua pen thupi mahmah hi. Japan zi sangah a hoih zaw Zomi nupite hi hang. A mel hoih bek en ken la, amen. A mel a sa bek en ken la, bangci dan a om cih ngaihsun lehang tuni-in ah i zite ithuai lua mahmah hi. Ka pulak nop zawk in tuni-in ah, tuni-in na lungdam nang zongzong lecin na lungdam nang tam lua hi. Lai ka simna khat ah mi khat in ah mawtaw a hawl laitakin ci. Oi, hua maw, vanleng muh in ah, vanleng a muhte, oi, vanleng hoih sam ei maw. Hun khat ni ciangin kei tuang zo leng ut mah sing ci hi. Ahi hang ama mawtaw hawlna kiangah ama mawtaw sang a hoih lo zaw mawtaw a nei khat in amah a muh ciangin, a laisai, kei zong hih bang mawtaw ka neih zawh nading ci veve hi. Tua mawtaw siapa a hawlpa mi khat in a muh leuleu ciangin, setbing bek tawh a pai ahih manin, kei zong setbing sangin hih a mawtaw ka neih zawh mateng ci hi. Ute naute, hih leitungah a hoihzaw, a phazaw i neih manin a lungdam sawm na hih leh tunin na lungdam zo lo ding a, ahi hang Khazih na neih leh lungdam zo ding hi teh. Paul uh mah bangin satna vuakna na tuah hangin Pasian na phat teitei leh tua vuakna, satna, gensiatna, simmawhna, natna, satnate panin a suaktasak thei Pasian vangliatna, Jesu Khrih vangliatna tua pen eite mai-ah om hi. Tunin na kiangah om hi. Tunin na natna panin Jesu vangliatna na natna sangin lianzaw a, tunin na khasiatna sangin Jesu vangliatna lianzaw a, na leiba sangin Jesu hauhna lianzaw a, na cihmawhna, na zawngkhalna sangin Jesu hatna lianzaw hi. Tua manin Paul in tua Jesu i thusim, Khazih i thusim, Khazih mahmah pen thusim ahihna hih leitungah tel ngiat ahih manin aman Roma khua a tawpna ah, denai Lai Siangtho simna Timote sungah, Timote a hatthotna ah, kei ka hih leh tu-in hun tawpna lam a manawh ding ka hi ta hi. Hun tawpna lamah kei a masuan, a manawh ka hi ta hi. Tua ahih manin hih leitung nuntakna zong a nusia ding hi. Kidemna ah Mangpau in hi leh hih lai-ah pen good for the good fight ci hi a, leh khat hi na. En bel kidemna ah ka hat tawpin ka hih khin a, a mong dongin ka tai khin hi. Tunin na hanciamna Pasian adingin a tawpna ahi ta hiam? Hanciam na kisa mah hiam? Piakhia na kisa mah hiam? Pasian adingin tunin nangma pang zo mah ing, hat mah ing na kici hiam? Paul in a nuntakna ah a kisik vet loh dingin Khazih liansakin Khazih mainawtpih hi. A mong dongin ka tai khin a, upna thu ah khotakin lenin, khotakin lenin ka zo khin hi. Pasian bek mah muan le suanin nei, Pasian bek mah up le muanin khotakin len ahih manin Kolose pawlpite kiangah bangci thei a man? Upna, ama deihna bang nungta in na upna ah khauh semsemin lungdam takin om un. Upna ah khauh semsem lehang lungdam takah om semsem ding. Um semsem, lungdam semsem. Um semsem, kalsuan ngam semsem. Um semsem, piakhia ngam semsem. Um semsem, hanciam semsem. Um semsem, lawhcing semsem. Halleluiah, khut bengin Topa pahtawi ni. Tunin na lung a dam hiam? Na tate khut kim khe kimin hong suah. na lung a dam hiam? Zi nei ta nei-in Topa in nang hong koih na lung a dam hiam? Mawtawte hoih pente na tuan laitakin na lung a dam hiam? Nang thalawhsa na sa kha hiam? Nidang in ah laibu ka simna sung khat ah mi khat in ah worship team te zong kahto kawmkawm un la, ka hun nunung sak ni in ah phatna la khat sa in ah tawpna tawh hun zo ding hi hang. Mi khat in ah hih leitung a nate lel keima sepsa i cih dan ngaihsun in ah saphelh khat la in ah tua saphelh, saphelh ka cihte sakeu, saphelh a thei lo i om hia? Saphelh hi lel ei, saphelh. Tua pen zasan kuang sungah hong khawng hi ci. Tua a khawn kawm in ah hih pen ka zonsa, ka mawlsa, ka leisa, keima ah nek liauliau ding, nek liauliau ding, nek liauliau ding ci a, a khawn leh khawng khial in a pam ah zawh ngeu in, pang ngiungiau in, zawh ngeu in, tua in taisan vingveng in ne kha lo ci. Ute naute, keima sepsa i cihcih manin i supna tampi om kha khin ding hi. Keima zonsa hi, ka pil man hi, ka han man hi, ka sem man hi na cihcih manin Pasian thupha tampi tak na sum le paite lungngai in. Ticket ah na piak, damlohna ah na piak, liau sum ah na piak, kisam lopi in casino ah, kisam lopi in zatui zatang man ah a pai tampi om kha ding hi. Tunin i Pasian sungah lungdam photphot lehang tuate hong kicing ding hi. I Pasian sungah lungdam photphot lehang tuate Pasian thang piaksa sum le paite hong kicing ding a, hong kikhol ding a, ne kha ding hi hang. Tua dingin a kideihsak hi hang. Paulu i thusim tunin ah Khazih a neih man hi. Ute naute, vekpi in ah dingto ni. Tunin ah thungen ki-ap khawm ding hi hang. Upna i cih pen Hebru a lian 11na sungah upna neih i cihte pen i muh nai loh thu i up ciangin upna kici thei pan hi. I muhsa thute bangci in ah upna kici thei ding ahi hiam a cih mah bangin tunin ah Topa kiangah tunin kalsuan khia ding hi hang. Peter in gen a vawh nadingin Pasian in Jesu in a sawlna a man bek hi loin ah, a zak bek hi loin a khuh ah a man a sep ciang ngasa man hi. Ute naute, meigong numeinu in Jesu khephungah a pai tak ciang a upna bek tawh hi loin amah mahmah pai a, a khuk din a Jesu kiangah thu a nget ciang, Jesu kiangah a thum ciang, a tanu adingin ah damna, a nek adingin a kicing thupha ngah hi. Tunin nang Jesu khephungah na zuan nuam hiam? Tunin nang bang lungkhamna tawh hong pai na hiam? Natna tawh hong pai na hiam? Lungkhamna tawh hong pai na hiam? Na credit bill khatpeuh lungkham kha na hiam? Tunin Paul in a sih dongin a zuih tenten Jesu tunin ah zui nuam ing ei. Pasian adingin a nungta nuam ing ei. Tukum sung a thakin a kalsuan khia nuam ing. Ka nuntakna mahmah na khat bekbek ka semkhial zongin, mission kuan bek ahi zong Pasian adingin ki-ap nuam ing. Pasian mah kei a hi hen, Khazih mah, tua thusim mah kei adingin ka nuntakna hi hen. Jesu mahmah ka damna hi hen na cih leh, tunin nang sung panin a suak na thunget nop om leh a mai-ah hong paikhia inla, upna tawh hong kalsuan in. Na omna munah thu ngen thei teh. Ahi hang tunin Topa tungah bang lungdam koh ding nang leiba nei na hiam? Ka tate a damkim lungdam ing, ahi zongin na lungdamna khat teitei le na nget nop khat teitei tampi ngen lo ding hi hang. Tunin ah na ki-ap nopna om leh a mai-ah hong pai lel inla, Topa, na khut sungah hih ka lungkhamna lian hong ap nuam ing. Hih ka natna lian hong ap nuam ing. Hih ka mangbatna lian hong ap nuam ing. Hih tungah lungdam hong ko nuam ing na cih leh, hih la i sak sungin ah a mai-ah pai-in Topa khut sungah ki-ap in ah, siate in thupha hong pia in ah thungetna zawhbawl ding hi hang. Nu le pate, Topa tungah lungdam kohna pha den hi hang. Nuamtaka i thawh hialhial theih a thokik lo tampi om hi. Nasepna gim na kisa kha hiam? Nasep a ngah lo tampi tak om hi aw. Nasepna ah na makaite khatpeuh tungah na khasia lua kha hiam? Tua na khasiatna sangin i Topa hong itna lianzaw ahi. Tunin na masak bang hiam, nu le pate? Tunin Tunin Topa adingin na matsak ding bang ahi hiam? Sawma khatte, citpiaknate na piak zawh loh laitakin, tunin a sawma khat piak dingin nasep a zongzong, Topa a zongzong, Topa a kalkal mi tampi a om lamdang na phawk hiam? Tunin na natna khat peuh hangin na lung a kham hiam? Na natna lawngin i Topa kiang tunpih in, i Topa in hong damsak ding hi. I Topa in nang hong makaih ding hi. Ute naute, i kisapin na dang hi lo a, Paul in Khazih in hong piak vangliatna tawh hihte khempeuh na hawmsawh nading thahatna ka nei hi ci hi. Tuni-in ah i kisap leitung nate hi lo hi, inn le mawtaw, ta innte hi masa lo hi. Jesu hotkhiatna hi. Jesu vangliatna hi. Jesu ompihna hi. Jesu i hong tonpihna bek hi. Tuni-in nang Topa in hong tonpih nak leh i pawlpi Topa in hong tonpih ta hi. Tuni-in nang i Topa in maipha hong piak nak leh i pawlpi Topa in maipha hong pia hi ta hi. Nangmah tung panin Pasian hoihna teci kipang ding hi. Nangmah tung panin Pasian itna teci kipang ding ahi hi. Zi na neihna, tu ciang dam na dam khopna uh lungdam ko in. Ta na neihna, khut le khe kim a Topa in hong piakna lungdam ko in. Mawtaw hoih pen, inn hoih pen, an lim pen na nekna ah lungdam ko in. Na khutte tang thei, a tang thei lo mi tampi tak om. I khete tang thei, a pai thei lo zong tampi tak om. Aw, tuni-in ah na hihna bangah zawngkhal na kisa kha hiam? Hih leitungah kideihna le, aw, hih leitungah kitangsapna hi. Ahi zong i Pasian sungah na khempeuh a kicinna ahi hi. Tuni-in Topa sungah na ki-ap leh Topa na nuntakna sungah lungdamna tawh kidamsak ding hi. Na lung a dam hiam? Na lung a dam hiam? Tuni-in na natna, tuni-in lawng inla, thupha pia in. Jesu vangliatna tawh lawng in. Paul in Jesu min tawh dawite a hawlkhiat ciangin, Jesu min mah tawh dawite paikhia a, damna ngah in, a mipite kiangah lungdamna thugenna zang thei hi. Tuni-in na natna in Pasian vangliatna kilatna hi ta hen. Tuni-in na lungkhamna in Pasian vangliatna kilatna hi ta hen. Tuni-in na lungzinna in Pasian vangliatna kilatna hi ta hen. Aw Topa in tuni-in nang thupha hong pia hi. Nang hong honkhia hi. Nang suahtakna hong pia hi. Suahtakna hong piakna hi kei leh zong tuni-in a mai-ah hong pai lai in. I Topa in amah vangliatna tawh kuam hi. I Topa in nang hong it hi. I Topa in nang hong it hi. I Topa in nang hong it hi. Aw, i Topa in a maipha tawh hong kuam nuam hi. Ama nopsakna sungah i Topa in hong tonpih nuam hi. Aw Topa hoihna i Topa in hong musak nuam ahi hi. Halleluiah. Amen. I vekpi in a thu ngen khawm ni, ki-ap khawm ni. Halleluiah. Siate in a na lu tungah thupha hong pia ding hi. Halleluiah, halleluiah. Kha Siangtho Topa. Aw tuni-in a Topa ka kisap pen Topa, nangmah hong hisak in Topa. Aw Topa tuni-in a ka muanna uh nangmah bek hong hisak in Topa. Halleluiah. Tuni-in ah Paul uh i hong biak Pasian, tuni-in nangmah kong bia uh hi. Paul uh gualzawhna na lamdangte a lak a, Paul uh nuntakna in mite a kikhelsak mah bangin tuni a kipanin ko thu um mimal kim le ZBCM Tulsa pawlpi hong zang inla, mite nangmah hong muhna hi ngiat ta hen. Nangma khut sungah kong kia pha uh hi. Ka gamtat zia, ka kampau zia uh, ka luhek ziate un Topa, nangma lim le mel a kilangsak hong suaksak ta in. Aw Topa Pasian, nangman thupha hong pia inla tuni-in ah, aw damlote in Jesu nangma min tawh damna ngah ngiat ta hen. Lungkhamna thuakte Jesu nangma min tawh lungnop suahtakna ngahsa in inn lam zuan ta uh hen. Aw Topa, natna, kensate, gilpina, zunkhum sikhumte tolhkhia ngiat ta hen. Hih biakinn sungah ka nusia ngiat uh hi. Nangmah kong puak ngiat uh hi. Nangmah vangliatna sungah ka phum ngiat uh hi. Nangman thupha pia in hong lakkhiatsak ta in. Topa Pasian, nangma Kha Siangtho hangin ah nuam. Tuni-in Topa, nangman hong ompih inla, pawlpi mimal kim Topa, nangma hoihna sungah hong nungtasak inla, Khazih in hong piak vangliatna khempeuh tawh Topa, leitungah ka phutkhak uh thuaksa khempeuh nawkzawhna tha Topa, tuni-in ah mimal kim hong guan ngiat ta in. Natna tungah gualzote hong hisak ta in. Lungkhamna tungah gualzote hong hisak ta in. Aw lungzinna tungah lungmalhna a ngahte hong hisak ta in. Hihte khempeuh Topa, Khazih nangma vangliatna hang hi ta hen. I Topa Pasian in note tungah a maipha hong pia in hong kem ta hen. I Topa Pasian in note thupha hong pia in note hong ompih ta hen. I Topa Pasian in note thupha hong pia in a maitang hong tangsak henla, na paina, na hawhna ciahna, na sangkahna, na nasepna, na mawtaw hawlna, na nung le na mai, na vei le na takah i Topa nopsakna thupha in nang hong tuam ta hen. Tapa khat neihsun it iksik lo nong piakhia Pa Pasian hong itna thupha, sisan beidong, nuntakna beidongin hong it a hong tankhia Jesu Khazih gupkhiatna, tatkhiatna thupha le Kha Siangtho mapihna, lamlahna, tonpihna, ompihna in tu le tawntungin i pawlpi le eite tawh hong omkhawm tawntung ta hen. Amen. Topa in mimal kim a thakin a thupha hong pia hen aw.